A si ahcun tuzaan caan bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhan i a tlang thiang ah hi bantuk in ti Bawipa thangṭhat khawhnak caan ṭha a kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. I tuni tu caan tiang te gospel ministry a rak kan dirkamhtu le thazaang a rak kan petu, thawngṭha a rak kan hrawm zungzaltu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih pumpak pakhat cio nan nunnak ah le nan innchungkhar cio ah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh timi te zong kha vun chim chih ka duh. I tuzaan hi kan lawm tuk hringhran a bik in ka hin Malaysia lei in Saya Van Ṭha Cung nih tuzaan a vun kan ṭhutpi i kan hnu zarh tein khan kan rak chimh cangmi a si. Kan hnu zarh kha anih kha crusade program a rak neih ve tikah khan caan kha a vun kan pe kho deuh lo i tu zarh ah hiti bantuk in gospel ministry ah caan a rak kan pek a caan ngaihchun te a rak kan hrawmh caah hin a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a hman cuahmah mi si Malaysia ummi tam deuh nih cun kan theih dih la tikhin zumhnak kan ngei. I Bawipa nih a hman cuahmah mi chiti a thuh cuahmah mi Malay ram ah Bawipa nih thluachuah a pek cuahmah mi a si timi zong kha van chim chih kan duh. Tuzaan ah hi bantuk in Saya Van caan na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih in hmang chin seh law chiti thuhnak um chin lengmang ko seh timi kha van chim chih ka duh. Le gospel ministry kan ṭhut tawn ah hin ka hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl siseh ka hin ka nu le zong si hna seh biakku zong siseh kan vun tling deuh ngai caan kan caan khi a tam deuh. Asinain tu lio cu zei ah dah si ti cun kanmah vial lawng kan rak ṭhutnak a ruang cu ka hin ka pa le zong kha thil poimawh tete a dangdang tete an rak ngeih ruangah khan zarh hnih thum chung hi cu a vun kan ṭhutpi kho deuh lo. Amah lei zong in ti thil busy nak tete khan rak ngeih ruangah khan vun kan ṭhutpi kho deuh lo, kanmah lawng kan vun si lengmang nak a si timi zong kha van chim chih ka duh. Cu lawng hmanh si lo hika ah hin ka nau Esther Zingdot Iang Delhi a um chungah Bawipa nih a hman cuahmah mi Bawipa nih thlua a chuah cuahmah mi a si ve bantuk in Delhi um chungah hiti bantuk tein na um chung cu na kan ṭhutpi ko la kan ti i amah zong nih lunglawm tein a kan cohlan i a vun kan ṭhutpi lengmang caah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah pe chin lengmang seh law Bawipa nih chiti thuh chin ve lengmang ko seh timi kha hika lawmh bia chimnak tawite ka vun ngei ta duh. Le a si ahcun kan caan kan program kan vun kal hlan te ah khan Bible relnak le thlacamnak ka rak ngei ta lai. Filipi a ngan pali a hme paruk. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cathiang thluachuah petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thlacamnak hramthok thlacamnak ka vun ngei ta lai. Bawipa kan lawm tuk, na min thianghlim kan thangṭhat ko. Nihin ni caan tuan caan zongah Bawipa nang nih na kan zaangfah i na tlang thiang ah hiti bantuk in nangmah thangṭhat khawhnak caan le na bia i hrawmṭi khawhnak caan na kan sersiam piakmi kan hmuh tikah kan lawm, na min kan in thangṭhat ko. Sunparnak thangṭhat upatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Bawipa ka Pathian, Gospel Ministry nih hiti bantuk in Bawipa a timhtuahmi program hi Bawipa caan hmangtu kan dihlak cung zongah Bawipa ka Pathian nangmah ṭhawnnak tlung seh law theitu ngaitu kan dihlak aa hrawmmi vialte kan nunnak ah Bawipa nangmah he thuk deuh in kan i pehtlaihnak ding ca si seh law cu Bawipa thinlung taksa thlarau kan damnak ca le kan ṭhawnnak ca Bawipa nang nih si ṭhabik ah hriamnam ṭhabik ah rak kan hman piak ṭhan hram ko sawh. Bawipa tuzan i nangmah kan na thangṭhatnak le Bawipa ka Pathian na sin i rai kan thawinak vialte hi Bawipa nangmah sunparnak ca si dih ko seh. A hramthok in a lai dongh tiang nang nih kan umpi. Bawipa tuzan hla in kan sak dingmi siseh, na bia kan i hrawmṭi dingmi siseh, Bawipa ka Pathian nangmah kut cungah kan in ap ko. Bawipa chiti thuhnak pakhat cio ah um ko seh. Kan i lawm tuk lawmhnak he Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asiahcun hika ah hin ka nau Esther nih nau Es nih Pathian thangṭhatnak hla kan ngaihpiaknak caan salai Jesuh min in kan sawm. Bawipa sunparnak ding caah khamhtu hruainak timi hla thiang in a si lai. Khamtu a kan hruainak lamthluan ka cuan ṭhan i. Zaangfahnak in a ka kham ka nunter zaangfahnak in a ka zohkhenh. Zaangfahnak in a ka thu i a ka umpi. Nun chung harnak lam chukcho ha muva lai bang in a ka cawi ramcar zongah thunak si. Vanlawng tling ka ngeihnak hnga leilawmnak hi a ka lak. Nun sunglawi ka theihnak hnga leinun ṭha lo a ka cawnpiak. Ka hmai ah hin hneksaknak hna a ratter i amah nih a ka teipiak ṭhan. Ka tuah khawhnak ka bochan i zeihmanh lo ah a canter tawn. Vanlawngnak tling ka ngeihnak hnga leilawmnak hi a ka lakpiak. Van nun sunglawi ka theihnak hnga leinun ṭha lo a ka cawnpiak. Lei harnak le ngaihchiatnak lawn ka hngahhlang e. Siseh ṭuan ding pek kan si i zaangfahnak i rian ṭuan ding le vawlei muihnak ceuter ding ah vanlawngnak tling ka ngeihnak hnga leilawmnak hi a ka lakpiak. Van nun sunglawi ka theihnak hnga leinun ṭha lo a ka cawnpiak. Van nun sunglawi ka theihnak hnga leinun ṭha lo a ka cawnpiak. Amen. Kan zate caah tharin thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan i lawm tuk a ṭha tuk hringhran. Fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh law thluachuah pe chin lengmang ko seh timi kha van chim ta ka duhmi a si. A si ahcun lawmh biachimnak lei ah khan kan vun kal la le tuzan hi ka chim cia bantuk in khan kan pale nih a vun kan ṭhutpi kho lo. Kan pale nih lawmh biachim ding kha cu kan pale rian a si natein tu lio kha cu anmah lei rian herh le poipang tete an neih ve ruangah khan an vun kan ṭhutpi kho lo le tuzan hi keimah nih caan tlaitu ka si bantuk in lawmh biachim zong hi vun tlaih rih dawh ka si le ka chim cia bantuk kan lawm tuk hringhran. Hika ah nau es zong siseh a hlei in hika tuzan thawngṭha kan chim dingmi Saya Van Ṭha Cung taksa lei cun ka pu a si, ka nu lei in ti taksa lei cu ka pu a si. Malaysia kan hnu kan hnu kum hei te ko si ti kan hnu kum Malaysia ka kal lio zong hi anmah nih anmah nih gospel sorry Lai Worship Center ah khan caan hna an ka pek ve i cuticun anmah he zong caan kan hmang ṭi kho. A nuam taktak khi si i tlawmpal ah Lai Worship Center an rak derhnak le an cung i Bawipa ṭhatnak tette khan ding te zong tampi um theo la ti zumhnak kan ngei. A hnu ah khan a van chim ṭhan te lai i a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa rian ah ai pe cuahmah mi, Bawipa rian a ṭuan ve cuahmah mi a si timi zong kha vun chim ta kan duh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cun hika hin biakku zong tuzan a van kan ṭhutpi kho lo, a herhmi poipang tete a van um ruangah tuzan hi a van ṭhu kho lo le hi vial hi a ṭhu khomi kan si i lawmh biachim kha cu hi vial hin van za rih seh law thawngṭha lei ah khan usa kan van pek deuh la le thawngṭha kan van kal hlan te ah khan nau es nih khan thla fungkhat in a vun kan sak piak ṭhan lai i vun kan sak piak dih in khan thawngṭha kal rih lo in khan ka hin saya Van Ṭha Cung nih khan a cung i Bawipa ṭhatnak Lai Worship Center an rak derhnak le Malaysia Lai mino hi cu anmah nih Lai Worship Center i ti worship nak ah hin ka deuh ah khin caan a hmangmi khi an tam ve tikah khin Malaysia Lai mino zeitluk in dah thlarau ram ah zeitindah kan si, zeitindah an ṭhancho ning a si, zeitindah an boruak a si timi zong kha sharing nak a vun kan ngeih ti lai. Atu caan ah cun ka nau Esther nih thlathiang in Bawipa rak thangṭhatnak caan salai Jesuh min in kan sawm. Siseh, ubet ka lawm chan na vun ka pek i Bawipa sin in na ra lai timi hlathiang in thazaang kan la ṭi ṭhan hna lai. Bawipa i bochanmi vialte cu Zion tlang bantuk an si dih lai. Zion tlang din khawh lo, ṭhial khawh lo bantuk an si lai. Hallelujah. Tlang hna khi ka hei cuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sinin a ra lai, van le vawlei sertu Bawi sin. Ngeihmi thil zeihmanh ka ngei hna lo, ngei lomi zong zeihmanh ka ngei lo. Jesuh Khrih chung i ka um hnu cun ka herhmi vialte ka ngeih dih hna. Tlang hna khi ka hei cuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sinin a ra lai, van le vawlei sertu Bawi sinin. Khamhtu Jesuh nih hitin a chim, ka tuu nih cun ka aw an theih i kei zong nih an aw ka thei a ti. Bawipa hngal kan si, Hallelujah. Tlang hna khi ka hei cuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sinin a ra lai, van le vawlei sertu Bawi sinin. Nan dawrnak petu nan lungpi le thluachuahnak nan hmuhmi vialte cu Jesuh nih keimah ka si a ti. Kan hrampi cu Jesuh Khrih a si. thluachuah pe ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Asiahcun atu cu hika lei ah hin testimony sharing le tete khannak tete ah khan kan vun kal la le thawngṭha chung kan vun luh taktak hlan ah khan ti. Hika ah hin tuzan a rak kan ṭhutpi mi Saya Van Ṭha Cung na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ka pu Van te cun keimah nih cun ka vun auh le ka pu Van na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi bantuk caan sung caan sunglawi na kan hrawmhmi hi a sunglawi tuk hringhran. I dawt taktak dawtnak i hrawmh timi hi cu caan i pek hi a si ko. Cu ruangah cun kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah van chim kan duh. Le hika ah biahalnak lei tete ah khan kan vun kal pah a si ah khan cun Lai Worship Center mi tampi nih thazaang an i laknak, Malaysia mino tampi nih thazaang an i laknak le an rak fuhnak hmun a si tikah khikhi zeitik kum hrawng in khin dah nan rak derh le asilole nan nangmah nih maw na rak derhmi a si asilole khi hawi le kom rual khin dah nan rak derhmi a si, zeitin khin dah nan rak derh ning a si, zeitik kum in dah nan rak derh ning a si timi zong kha hmasa bik ah khan kha sharing ti kha van kan tuah hmasat law kan lawm ko lai. Okay. Khatnak bik ah tu bantukin caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian siseh Bawipa min thangṭha si ko seh. Zeizong vialte cung kai lawm, ka tling lak lomi, ka phu tuk lomi, cawnnak zong zeihmanh nei lomi bantuk tein tu program ah ka tel khawhmi hi Pathian zaangfahnak le Pathian mithmai si timi kha za za ka theih caah Bawipa min zong ka thangṭhat. Cun atu i gospel ministry sia sia sang siseh, siama siama doiku siseh an pahnih tein a ka daw tukmi an si. Cun ka lawm tuk an cung cun ka nau nu ka tunu te zong ka zawn ka kan ka obi caan kai lawm tuk hringhran. Cun ka zawn ka kan hmuh tharmi hlasa thar Esther Zing Dawt Iang a cung zongah kai lawm kan hmuh na ca khan kai lawm tuk timi te kha vun chim ta chih ka duh. E na zapi tein khan live a rak zohmi seh Zoom chung a ṭhumi vialte Bawi Khrih min in kut kan tlaih hna timi te kha vikhatnak bik te vun chim ta chi ka duh. Bawi Khrih min kut kai kai min cu avan ka si Malaysia chung ummi si tunai te ka tunu nih vun chim tuk te khan sem a ummi ka si. Pakhatnak bik te a ka halmi mikhun kha kan vun kal ko lai. Ka hi biachim horel ka thiam tuk theng lo ma tluk pi nin ka piat ta ngai biachim horel ke duh duh ka let kho thiam lo na tein khan ka si kho tawk te kan ka rak leh lai. Pakhatnak bik te cu Lai Worship Center cu thonghnih le kum 18 in kan rak dirhmi si. Thonghnih le kum 17 arrangement kan rak tuah kan rak tuah dih thonghnih le 18 kan dirhmi si kan rak tam ahcun ke kan rak tam ngai kan hawile pawl tete he Pathian sin thla kan cam kan cam hna kan rak tuahmi si timi te kha vun chim ta chih ka duh. Ya ka lawm. Mai vial ka si ko lo mai. Si. Si kan i lawm tuk. E asi ahcun oh zeitik kum in dah nan rak derh timi te kha vun kan Thonghnih kum 18 thonghnih kum 18 January thla a si. Cun thonghnih kum 18 January thla a si. Thonghnih le kum 17 arrangement kan rak tuah. Zeidah si ti kan cun ka rak fun a chim cun a tampi kan rak derh hnawh chan cu hlan lio ah hin kan nih hi kan rak sual tuk i cu ka sual ti hnu cun Pathian dawtnak kan rak thei i tlawmpal cun Persian okay, prayer and worship album te kha kan rak chuah te thong hnih hlei nga hlei li kan rak chuah i Persian mah hla Pathian thangthatnak hla kan rak chuah dih hnu Bawipa zeidah ka tuah lai kan ti thla ka cam i Bawipa Pathian nih zeidah si ti kan cu mino tampi rianṭuannak ah khin Malaysia cu fana chim cun ke shopping mall ah rian ṭuan cun sa sai ah rian an ṭuan hna tik bawmhnak an nei hna lo zarh pahnih op kho lomi pawl an i pumh khawh hna lo tikah mah ca khin mah pumhnak ding khi Bawipa nih tuah dingmi kha kan khi Bawipa nih bia khi fana chim cun theihnak te kan pek ka ti ko le ta te pakhat thla kan cam thla kan cam kai zong thla ka cam ve pakhat ka hawile pawl kha kan sawm kan sawm kan sawm hna he tete kan thlacamnak tein khan thong nih kum hlei sarih ah arrange kan tuah ti thong nih le hlei ret bak ah kan thawk thong nih 18 khan cun pumhnak kan thawk colh cang Bawipa thawng in tu he kum kua chung kan luh cu mah lio si kan ti ko le ta si Bawipa thawng si thong he Si si kan i lawm tuk na van kan lehmi cungah le Lai Worship Center nih khin nan na hmaithlakmi hmailei ah hitihin saduh nan thahmi hitihin siseh ti saduh nan thahmi hna kha chim awk a ṭhami a um maw? Cun pakhat cu a pahnihnak ah cun zeidah a si te cun mi pakhat nih thawngṭha a chimmi ti ka ngaihnak ah khan an vun in tel i cucu zeidah a si te zumhnak i kar na hlannak le zumhnak i na rak ṭhawnnak kha na zumhnak kha Bawipa i Bawipa sinah hram na rak bunhmi te i a phi na hmuhmi te kha a si. Le a caan ah budget estimate lei i tasna nan zohkhenhmi hna. Tahsun zuri sabah zong kha lam ah nan hlawm hna hei ti bantuk hna kha kan theih tikah khan ti kha bantuk i nan zohkhenhmi hna sinah budget estimate nan suai tikah budget te hna a vun dih tikah khan zeitindah Bawipa sinah hram nan rak bunh le nan zumhnak zeidah a si le a phi nan hmuhmi kha zeidah a si timi te kha a si le khate kha kong te kha sharing tuah awk a ṭhat ahcun vun kan tuah chih law a ṭhami kha cu vun kan tuah la a ṭhat lo si le nangmah nih khan vun vai te ka lo. Okay, a ṭha tuk ko. Kan nih hi kan konglam hi kanmah nih kan chim bal lo. Atu ka zawn ka sima doi ku nih hin zaangfahnak tein tete khan khawhnak na ka pe kho hnga ma ka ti ka hal ṭha tein. E ka chungkhar na thlennak kong le vei te pawl kha tete va khan tawn. Cun sima mengku nih hin tete va khan tawn. Cun siachi varam uk nih cun ka u bantuk simi Enok pa te nih hin tete va khan tawn. Keimah nih ka kong ka chim bal lo. Anmah tete khan mi ka si. Tlawmpal tete kha ka van sharing pah le ka van chim pah ṭhim awk ṭha mi si. Kan nih Hau Worship Center nih kan hmaithlak bikmi cu AG zong, Baptist zong, fundamental lei zong siseh, hmunkhat te Pathian thangṭhat ṭinak, Pathian i ruah ṭinak khi kan duh bikmi cu si. Laimi kha von a chim cun doctrine view in si loin, bu view in zoh loin khan Khrih lungthin, Khrih cung i dawtnak le Khrih cung in a chuakmi lawmhnak te tu in khan i funtom i Bawipa ṭhatnak chim ṭi, thlarau tlau tlaih ṭi kha kan duh bikmi cu si. Mah ruang kan nih sin cun RC zong an ra, UPC zong an ra, it's okay. Fundamental zong an ra, ho paoh ra dih natein kan chung daihnak kan duh. E, Pathian bia mi vialte nih an cohlan khawhnak ding kan duh. Cun mino pawl kha phone ah chim cun dei out cangmi mindset ngeih loin khan phone ah chim update mi cun kan duh hna. Mino tampi thawng chimtu chuak hna seh ti kan duh. Mino tampi worship leader chuak hna seh ti kan duh. Minung tampi singer chuak hna seh ti kan duh. Bawipa thawng tein US zong ah singer tampi an chuak. Atu zong kan nau le tete USA singer pawl zong khi kan nau len tampi. Cun a dangdang lei zong an tampi fawn. Bawipa thawng si timi te ka vun chim ni khi kan hmaithlak bik mi cu si. Cun minung tampi funtom, minung tampi hi peng le tlang le bu i zoh lo tein Pathian thangṭhat ti hmunkhat te timi kha kan i fun kan i target bak mi cu si. Kan i zei zei dang hmanh khi kan i ruahchan tuk mi bu va der ai ke va kal khi kan i dirpi a si lo. Minung tampi nih Khrih an theih khawhnak ding, Khrih sin rami lawmhnak an co khawhnak ding, nun thar an hmuh khawhnak ding he kan i hmaithlak bik mi cu si tiah ka hawile zong nih hmaithlak dih ko lai. Kan hmaithlak bik mi si ti kha vun chim chih ka vun duh mi si pakhatnak te. Cun pahnihnak na kal mi te kha ka vun philh deuh sorry tu lio he ka memory rawk tuk ke tu lio te hrawng te. Se a pahnihnak se te si. Nak kha cun nan cung i Bawipa ṭhatnak, zumhnak, Cung i zumhnak i se kar zum nan hlannak okay te nan cung i alright se Bawipa se ṭhatnak. Chim khin cun a dong ding mi um le lo. Eh chim khin cun ke a dong ding mi um lo pakhat te lawng ka chim le ton de lio ah hin itin kan tale kan ni cu Bawipa nih kan pek lo cun kan ei lo kan te ruat chun ding hi kan rak ngei lo e kha buṭhing khat tlawmpal um me kan tom kan tom kan hlonh dih hna le kan ei hna lo ta me tong kan hlonh dih kan zapi tin kan thu Bawipa nih zei na tuah timi kan khak hna le kan te okay te te kan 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 thu hna e kan hmai che sia pa hna tlawmpal che Bawipa sin thlang kan Bawipa nih kan atu kan si Bawipa nih a ṭha bik in a kan cawm ko lai kan i cu atu kan si khal khal tu Pathian rual lo kan si lo te kan te kan um e tlawmpal cun zanlei sang ah siapa pakhat a rak ra a min chim cu ṭha lo e rak ra ram rak ra a kan kawl lam a thlen chuak rak kan kawl rak kan hmu lo a form rak ka chawt rak kan kawl kan hmu e a van na sum ah o si zang fatin thla kan cam piak kho hna ma te cam piak kho kan te cun thla kan cam piak ke dollar thong thum a chuah e nan ca kan hlut na kan te nan ca ke kan hlut na kan te kan zapi ten kan tam ngai minung thlai nga hrawng kan si kan zum pa lo kan dollar cu kan hmu bal cio ve lo cu Australia dollar cu kan rel cio di kan zapi tin pakhat cio te kan pho kan rel kan tong tar cio di na cu dun le cun facang kan cawk ro kan ei a chim duh in a tam tuk Pathian nih thil tuahmi cu chim cawk ding kha salo khuaruahhar tuahmi kha cu mate cun tam tuk ke keimah Pathian dawtnak ka theih ka ti hrimhrim in khin operasi nih khin min tlai dih hna operasi karlak te pawl hna ka rak lut te a kan hmu lo palek nih a tam tuk khi chim ding mi kha ke chim ding ka ca tam tuk e okay an tlaih dih na e cun kannih zong kha mi tangka thong hlei nga ka bai Malay tangka thong hlei nga cu mah lio thong hlei nga si atu hin cun meifong sang le cu Kawlram tangka in cun Faina chim cun te ting thum hrawng sal cu hrawng kha bai ma kha a kan lakkar bak an tlaih dih bak mi na khi minung karlak bak an kal e Tuluk zong tlaih na e khi a kan mu le ko hoi pa zong tete um tu Malay ah Ca kan tlai bak lo. Pathian thil ti khawhnak cu khuaruahhar si. Tam tuk keimah zong kha sizung khan ka thinak te vi khat ka thinak taksa zong kha a ke ai hre di a thleng di e. So Pathian nih rolokar a damter di ko. A tam tuk ke kei mi nih khin ka konglam khi tete khan nak in khin a ka hawi le pawl a ka hmumi pawl le a ka theimi pawl nih khin Bawipa kan cung le ṭhatnak rianṭuannak cu an teh co dih ko an theih ko mi khi ka vei deuh i ke thawng ta chim ba lo ka tete win khan timi kha a win thor pa na ka chim che tete khan ding tam mai sai e ton de lio hin mai man kan pek kho ti lo sau tuk te mai kha kan pe kho mai ba kan mi piak anak rat lum pa cun zei di si te khan cun a Pathian nih khua khan te ko le ta kan kan te tlawmpal cun a um me bu khat pawl kan nu bu pawl ko hrin tlang nu bu pawl na pra thla kan campiak mei zong ca wang rih lo mui lak cu thla kan campiak zapi te cun tangka cu an rak kan pek mei man pek ding cu a kan pek ka chim kan mah nih homei kan au bal hna lo ka fiang cu Bawipa kan ni cu nangma tu kan si nangma nih zeitindah rian na ṭuan cu ka thei lo hodan thlah le cu kan thei lo kala pa man na thlah lai mirang man na thlah thlah ka thei lo tin rul lo cu na kan sia lo hmualpho na kan chia lo ka ti. Cucu kan i bochanmi si. Number one ah kan i tlaih peng ding ka duhmi cu tu cu ramhring lakah aa nuam lo. Tu cu cerh lakah aa nuam lo. A hna ngam lo. A hna ngammi cu a khaltu pa um a hna ngammi cu si. Cu ruangah tu cu a khaltu pa nih a hruai cun thesar ke thesar ramcar lak zong a kal ko. Zei ruangah a khaltu pa kha a seihchiah. A khaltu pa kha ai bochan. A khaltu pa nih ruah lo in a ka chia lo tiah a ruat i ramhring lak ummi kha hnangamnak si lo, cerh lak um kha hnangamnak si lo, a khaltu pa aw kha hnangamnak si. Cu ruangah kan i cu Pathian nih atu kan si, Pathian nih zohkhenhmi kan si ruangah kan hnangamnak ke ram ṭha ding ding ka si lo, kan hnangamnak ke sponsor si ding si lo. Nifatin te a kan zohkhenhtu zungzal Pathian Emmanuel lah zungzal kan sin a umtu Pathian kan hnangamnak ding cu si. Hallelujah! Cucu Bawipa nih kan duh piak mi si. Cu ruangah pei Abraham cu aa fiang tuk e. Zeidah tuah ti khin cun a zoh e khi mah tluk nelrawn ṭha kha a mit thi lo. Curuangah cun nelrawn ṭha ka kal lo zongah a ka khaltu Pathian a kan um ko cun ramcar zongah hin rawl lo dak chia lo timi kha a za za a zumh ca khan ramhring lak tu pawl kha ai thim theng lem lo. Lot lawnglawng nih a zoh thiammi si. Lot tu nih cun a zohmi cu Pathian ka zoh ti lo, a zohmi cu ke ram ṭha ka um cun ka nuam lai ka sin pi lai timi lawng te kha a ruah khawh cang. Sinain Abraham cu a ruat lo. Khuazei ram ka um paoh ah thisaram vialte parter khotu Pathian um me cu ahcun khuazei paoh ka kal ngam ko lai tiah Pathian kha a tlaih ngam me, Pathian kha a bochan ngam me, Bawipa kha a rinh ngam me. Cu Bawipa nih cun amah kha ke khuaruahhar in thluachuahnak a pek i ka zawn kai thluachuah a dawi tukmi pa tu kha a donghnak cu rawhralnak a chuah bantukin kannih cu ramcar ramrum zongah a kan khaltu Bawipa aw kan theih sin kan hnangamnak si ko selaw cu ramcar vialte cu a par ṭhan kho a parter ṭhan khotu Pathian nih cun kan nunnak ah khuazei paoh ah hin ke rawlṭam lo kan chia lo tiah ka timi ka si. Mah hla kha aw aw se ma kong tiang cu hla zong ka ṭial le kong te se se ma kong te zong cu hla zong ka ṭial bal mi ti um e ka lawm. A hmaan tuk. Amen. A ṭha tuk hringhran. E, Bawipa nih Bawipa nih a cung i khuaruahhar a rak khi Bawipa a duhmi le Bawipa a kawlmi hna ca i Bawipa nih thil lianngan a tuah piakmi hna hi cu khuaruahhar tuk hi a si. Tunai a vun chim ah hin thazaang tampi a kan zohtu zong kan la ṭheo la ti zumhnak ka ngei. I ka pavan hi kan pu tu in kan pa he kan vun i neih hlan deuh te ah khan Malaysia ah pre-wedding thlak ah kan va kal ah khan counseling zong tampi a kan tuah i Times Square ah khin kan tong hna i kan bia dih ti lo. Barbecue kan ei hna la kan ti kan bia dih ti lo sau tuk bia hi kan ruah hna le cu i cu lio te counseling a kan tuah mi i a ka a kan chimh mi ka duh tuk i tu tiang ka philh khawh lo mi cu zeidah si ti cun nawl ngei mi si hna hlah usih nawl ngai mi si hna usih timi kha si. E nawl ngei mi si hna hlah usih nawl ngai mi nawl ngeih si lo nawl ngai ti kha rak kan timi kha sila tu tiang hi a philh ka philh kho lo. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Tunai sharing a kan tuahmi ah khan aho pumpak pakhat cio caah khan ti tampi thazaang laknak a um i tham tampi zong thazaang nan lak cheu la ti zumhnak ka ngei. Bawipa tu nih thluachuah pe ko seh. Asi ah cu a donghnak bik ah thawngṭha kan vun luh hlan te i question ah khan ti zeidah si la te cun zeitindah na pianthar ning a si? Tunai na chimmi ah khan na hlan ah ka sual tuk na ti fawn tikah khan zeitin khin dah Pathian ko auhnak na rak don timi ti kha sharing va kan tuah law a donghnak bik ah. Ah, yeah. Mah vun share kong te hi cu vun har pa deuh. Ati ka vun chim ko. Ah, tu zong ah thawngṭha ka chim lai zong hi ka vun chim lai ka sual taktak mi khi si. Ah, sual bak. E, tu cu hrin ṭhannak ti lawng kha ka vun chim le a pat te lawng a hnu khan ka pe chap te lai te. Sual tuk e, cucu ka lungrawk tuk e, Keimah le keimah kha nun ka zuam tuk theng ti lo. Vawlei ka zoh khan am ke a mui dih khuazei paoh kha ruai zong ka thaw theng ti lo. So keimah le keimah kha phone ah chim chin te thah kha ka duh, thih kha ka duh. E cu lio chung te ahcun zeiti ka cun ka siarem ti lo. Mah cun ka cahla kha music ka duh tukmi ka si ruangah khan hla kha ka ngai peng. Mah cun Zanṭhimpi khin ruahchannak ka ngeih tuk lo lio cun zanṭhimpi khin hlaphon kaa philh. Hlaphon kha kaa palh sual. E kaa panh sual le hlaphon kha ka vun palh sual le cu kan khan cun vai hrawnghrang kha vun phon ka timh i si. Kei ṭang nem cung a timi ka phon le tabak mi kha ka vun si. Mah kha ka vun phon le ka vun tabak khan zei nemam cu hla bak ka phon ka rak palh le zei hla dah rak ra ti ahcun minau ta kan si lo thisen cawkmi kan si hi lei ah um han si hi leimi kan si lo timi kha ka kuk khi ka sik sem a chuak dih zapi tein mah bang ka thinlung khi rian a tuan tuk zapi te khin kei he khi phundang ruah lo tein khin te atu siazikian khi ka pu se siazikian khi ka pu se amah hla khi amah hla pawl khi ngai duh tuk theng lem lo kei ka ngaih duhmi hla pawl a vun dang ngai i ke day out tuk cang ti ka rak ngai duh theng lo ma tluk pi khin sinate mah zan ka ka ngaih i mah hla bak nih khan ka thinlung patam tuk te rian tuan oh ka khuasik sem dih ka tho i oh ya minau ta ka si lo tiah ti phone te khin khua ka ruat i mah khan ka thinlung khi Bawipa duhnak thinlung khi a rak ra duhsah te khin zingka ka tho i zu ka pho i ka din siarem ti lo ka ding hnek i khi kaa nuam ti lo minau ta kan si lo thisen in cawkmi kan si timi kha ka ruah tik in ka lung nuam ti lo cun khuasei tak ka le tik ka fiang lo so mah ruang cun ka tho i ke biakinn pakhat ah ka va kal thawngṭha bia an vun chim i cu thawngṭha biakinn an chim cun zeiman tluk nan sualnak tam hmanh selaw zeiman tluk in misual zong Jesuh Khrih na ngaihthiam khawh lomi ngei lo Jesuh cu na ca biaceihtu si loin na ca ngaithiamtu in a ra timi thawngṭha nih ka nunnak ah wow vung ti bakin ka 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 va hal le pastor pa kha pastor kai tak ngaithiam kho lo ma ka ti kut dong hin ka so pa e ak ngaithiam kho lo ma ka ti an ngaithiam kho ko Bawipa cu ngaithiam kho lo mi ngai lo ti khan cun ka lawm tuk e Bible ca ka rel thla ka cam tlawm pa khan Pathian khapnak ka co e cu Pathian khapnak ka co mi te cu Bawipa ne ka nunnak ah rian tuan e mate cun ka nunnak si kai thleng hlan lio ah sual taktak ve mi ka rak si Hakha tein sual mi ka si a vel mi zu he ding mi a du paoh khan sual mi ka si cucun Pathian nih ka nunnak kha a dawtnak in a ka thlen i cucu kei ka tuanbia cu si tampi ka si. Kai lawm. Thiang Thlarau rianṭuannak hi a mak tuk hringhran. Ka pu van nih hin hlah ma ton dih ko rua ti phun bakin a um a tling khitkhet. Kan i lawm tuk hringhran. E ka pu van hi Bawipa nih tu lio ah ti biachimnak in a biachimnak in ti thawngṭha phuannak zong in nun zong in tampi thlua a chuah i a cawnpiakmi lam a hruaimi a si. I din ding tlak khin din ding tlak thlarau nun ah din ding tlak in khin Bawipa nih a hmanmi a si i keimah ca zongah hla a van ka ṭial piak le atu hi dimo ka chuah la ka ti le ka chuah kho rih lo le tukum hi Bawipa nih a rem ti ahcun tukum chungah hin hla a van ka ṭial piakmi te zong kha van chuah ding in timhtuahnak kan ngei le thlacamnak rak kan bawm ve hram u timi zong kha van chim chih ka duh le tunai sharing ah kan na tuahmi vialte kha hika a ṭhumi ka nau Esther siseh keimah siseh tuzan i gospel ministry thawngṭha a rak kan hrawmmi a rak kan zohmi vialte cungah a thar in Bawipa nih rian rak kan ṭuan piak seh law timi kha van chim ta ka duh a si ahcun thawngṭha lei ah kan kal hna lai i thawngṭha chimtu le bawmtu Thiang Thlarau Jesuh min in kan sawm sia van ṭha zong caan kan pek. Hallelujah. Bawipa min thangṭha si ko seh. Thla ka vun cam ta le te. Siseh. Bawipa ka lawm tuk le dip lak in na ka cawisan i ka sualnak vialte na ka thianhpiak dih i mithiang ah na ka cohlan lawng si loin na mithmai cio dawh na ka tlenh caah hi tluk dirhmun nih ka phanh khawhmi si. Ka fimthiamnak ka ṭhawnnak ai telmi si lo. Ka nu le ka pa background ai telmi si lo. Na zaangfahnak thawng si. Tuzaan zong na bia ka chim lai. Keimah fimthiamnak rit awk tlak lo, nangmah kan bochan. Keimah chimmi si lo, nangmah chimmi tu si ko seh. Keimah duhnak kha poih chia loin nangmah duhnak tu poih chiami ka siter law, ka chim tikah na sunparnak tu run lang hram ko tiah a ngaitu vialte Jesuh min chuahnak ka pek dih hna. Lawmhnak biachim buin thla kan cam ka biakmi ka Bawipa le Pathian nung. Amen. Siseh, kai lawm tuk hringhran. a si te. Kei kha sual tukmi kha ka si. Tutan ni tuzan hi cu fawinak chim sual bik hmanh ah khan sual tukmi ka kong ke chim ding ah khin sualnak kong lawng te khi chim dingmi khi ka nei. Tam tuk hringhran ka sual tuk e. Tuzan kha cu tette khan pah bu tete in khan ka vun tuah le ke ka keimah ka konglam te ka vun chim pah ve tu la tuzan cu Bawipa nih ka ngaithiam selaw kei ka kong ka chim bal lo. Fana chim cun khi Jesuh kong lawng te kha ka chim me Jesuh ṭhatnak kong lawng te kha ka chim ko zei poah ah tuzan te cu biaruah bantuk tein kan kal hna le Zoom si ko ruang khan preaching te si loin khan cun teaching te zong si loin khan ka hi Bible cawnpiak deuh hi kai lak mi si na te kha biaruah pah thawngtha chim pah khan kan kal hna le ka vun thok tikin za Bible ca thangmang te vun rel le thong chim cu hau theng lo si ko lo mai ti ti khan vun chim pah Pathian bia vun chim pah cu anga ko lo mai ti ti khan siseh te khan ka vun chim tlama ko le siseh zeilo kei hi khakha tein ka rak sual tuk hringhran. Ya number one ah pakhat tein tete vun khan pah chih ka vun duhmi te um cu kan ngakchiat lio te ah hin ka pa hi rak sual oh ka pa hi zu rak ding tuk ka pa hi a rak fel tukmi si natein ka pa kha ngaihchiatnak a rak tong i zu ding tuk i kan ngakchiat tein ka pa cu zu ding tuk hringhran. Cu zu a ding tuk ka pa cu zu a ding tuk i ka pa zu a din tuk nak in innchungkhar kan i nuam bal lo. Ka nu he na si khua tli kan nih innchungkhar he zei si ti khin cun khi phone ah chim cun ka nu le ka pa na sik fatin te khi mithmai bi te khin kan um tawn. Mi na ro kan hrawn chel. Cheukhat cu khi Christmas lai khin a ngaih tuk. Christmas dah zingka rawl nuam ten ei ṭi kan i chungkhar kha Christmas lai zong ka pa zuri a bu he ke ihnak te pawl na kha kan vak. Christmas zingka mi rawl hrawn ke fak tuk te. Hawi dang chungkhar nuam ten ei ṭi lio kan ni chungkhar cu mi inn hna rawl nak hrawng hna ka nu khua hna tli an nuam lo taktak vawlei hell ram bak si. So number one ah Hell ram hi pahnih in um. Pakhat cu kan thih tik hnu i kan tuar dingmi hell ram. Pahnih cu kan nun ko na bu tein Pathian dawtnak thei loin harsatnak kan tuarmi pawl hell ram pahnih um. Cucu hell ram pakhatnak le hell ram pahnihnak hi ka ṭhen tawn i cu hell ram cu nun hi i nuamhnak um bal lo. Ka naunu te kha ka zawn ka Bapti kha van a chim cun vancung pennak zei dah si timi message zong a rat lio ah ka chim bal cang ko. Mah zong kha philh theng la lo. Mah kha si ka chimnak cu khi fale te khan um ti khan cun a har taktak khi si. Ngaihchia taktak bak kan si. Ke mi nih kan zaangfak. Ka pa le ka nu na buai kan ṭap. A chit tikin mitthli tla mi hmai khap lo, hawi hmai khap lo in kan um lengmang. Cu lio cun tangruk lawng ka kai rih. Tangruk lawng ka kai rih. Tang tang tanga tang tangruk hmanh ka kai tanga tanga kharpi lio a si. Ka lungdong tuk zeihmanh tuah ka thei lo. Ka pa zu ai phiatnak ding caah khin pastor pa oh kan pastor ka auh i thla cawnpiak ai phiat hlei lo, a cawnpiak ai phiat hlei lo. Ka pa u pa ka auh i a cawnpiak ai phiat bel hlei lo. Natein pastor nu nih thawngṭha chim i zeizong vialte Bawipa sinah hal law an pek hna lai tiah a ti. Cu lio ah cun tanga lawng ka kai rih. Mah aw te kha ka zumh i ke nazi te ka rak nei i zingka nazi paruk in ka ching i paruk in ka tho i biakinn ah thla ka va cam peng mitthli tla in. Thla ka cam i thla ka cam ka cam ka cam i Bawipa ka pa zu phiatnak ding ah minung a ka bawm kho tu an um lo. Nangmah lawng ka bawm kho Bawipa ka zaangfah ko tiah thla ka cam. Thla ka cam thla thum chung thla ka cam i mah tlawmpal cun ke ka pa he crusade zong kai lo, camping zong kai lo, caw rawl a sah lio pi bak ah thinlung chungah thlarau nih rian ṭuan. Caw rawl a sah dih a rak ṭin ne ka pa cu zu ding ti lo. Amak ka pa cu ka pa cu zu ding ti lo e. Cu ka pa cu zu ding a rak ṭin ne zu ding ti lo mah hnu cun ai khuaruah har mi nin hal. Ziah ziaruang dah zu cu na din lo? Ziah an ti ah caw rawl ka sah lio pin ka thinlung pi phun dang pin um me zu din duh lo nak a nei tiah ti. So thil duhnak cu Bawipa nih a tuah khawh lomi um lo. So mah ruangah na harsatnak vialte, na piattana, na nunnak ah harsatnak na tonmi pawl vialte hi kan i bochan tukmi minung va chimh len nakin kan ṭihzah tukmi minung va chimh kha a ṭha lo tinak si lo. Cu nakin Bawipa ka hram ah kunpi ko hna usih. Hallelujah! Cucu Bawipa nih a kan auh ahcun ka leh hna lai tiah timi cu si. A kan auh ahcun ka leh hna lai, an thlacamnak kha ka ngaihpiak hna lai. Isaiah chungah a ṭialmi cu Bawipa nih zeitik dah ka mi pawl hi thla an cam lai, ka leh hna lai ti kai ngaih tuk tiah a ti. Hallelujah. Pathian cu thla kan cam lai i ka leh hna lai timi ai ngaih tukmi Pathian si. Cu ruangah ka pa bak cu cun ka va cammi kha Bawipa nih a theih tikah cun ka pa cu zu a phiatter ko. Zei si a ṭap a hrammi cu lunglawmmi an si dah Bawipa nih an hnemh hna lai tiah a ti. Kan ṭah hramnak hi Bawipa ka hramtu a si ko seh. Atu ah zeibantuk petna tampi na tong ko lai. Ngaihchiatnak, harsatnak, phunkip mi thlanglamhnak, nehsawhnak phunkip kan tong ko lai. Bawipa ka hram a ṭap ko hna usih. Bawipa ka hram a kun ko hna usih. Cu Bawipa ka hram ahcun lawmhnak um, cu Bawipa ka hram ahcun daihnak um, cu Bawipa ka hram ahcun ṭhawnnak a um, cu Bawipa ka hram ahcun zeizong vialte tling dih. Mah belte thla na cam bik lungtak tein thla na cam hau. Bawipa cu lungthin a zohtu Pathian si. Kei zong ka cam tikah ruahchannak a ngei lomi ka cam lo. Tenai te Philippine chungah na chim kha Philippine a ngan pali chungah timi cu lunglawm khi zei thil an ton paoh ah i lawm zungzal u. Thla nan cam tikah khan tin te lunglawm tein cam u. Nan cam tik khan ka hmuh ka hmu lai lo te cam hlah u tiah te ka hmuh lai tiah ruahchannak he va cam u tiah te. Philippine chung kan si ko lo mai Philippine ngan pali chung a si. Cu ruangah cun Bawipa sin kan cam tikah Bawipa nih a ka umpi lai. Bawipa nih a ka pek lai. Ruahchannak le thinlung tak tein amah bochannak te kha Bawipa sinah kan kal cun Bawipa nih a tuah khawh ko timi te kha tette khan le Pathian ṭhatnak ka vun chim chih ka duhmi si. Cu ruangah cucu Pathian cu keimah ca lawng si lo, vawlei mi vialte ca a si dih. Muslim ca zong a si, Hindu ca zong a si, zumtu vialte kan zapi tein ca a kan si dih. Cucu Pathian cu thinlung a zohtu si, Bawipa sinah ṭap ko hna usih, Bawipa sin kun ko hna usih, Bawipa sinah kal ko hna usih timi te kha voikhatnak bik vun chim chih ka duh. Cun a pahnihnak ah cu tikah caan tampi he Pathian nih na cungah khuaruahhar miracle a tuah ko lai. Okay? Pathian nih na cungah khuaruahhar miracle a tuah ko lai. Khuaruahhar in damnak an pek ko lai nain Bawipa nawl na ngaih lo si cun cu an pek cangmi pawl kha a rawk kho. Cu Pathian sin hin kan hal khawh ko, minthannak zong na an pek khawh ko, hlawhtlinnak zong an pek khawh ko, teinak zong an pek khawh ko, an pe khotu Pathian si. Asinain cu an pekmi cu nang nih Bawipa thawngin si tiah Bawipa mithmai zoh bu tein na hman lo si cun tlau kho ṭhan te lai. A rawk ṭhan kho te lai. Minung tampi cu Pathian sinah thluachuah hal cu an kan thiam tuk natein thluachuah hmanzia kan hal tuk theng lem lo. A kan pekmi thluachuah khamthawl dan, hman dan, tawnghtham zia kan hal lo. A biapi tukmi te si cucu tawnghtham zia hal thiam ti si. Kei kan nau le pawl hlasa pawl atu US lei zong ah khin min bawipa na cawisan min tampi te atu kan nau le pawl atu kan kan sersiam thluahmah mi hna pawl te zong ka te peng mi hna cu Bawipa ka hram na kun peng e Bawipa na kal tak bal lo cu Bawipa an cawisan peng len tar tiang ka te. Natein kan nih nih kan tlaunak bik cu Bawipa kan hlat ni khi kan tlaunak bik si cang. Cu ruangah Bawipa hlat ngah lo. Tu cu zeitik caan paoh ah khin a khaltu he hlat ngah lo. Khua hmu lo mi si tu cu. Mah kong tikah ka chim ko e kan hnulei thawngtha ka chimnak kan tu cu khua hmu lo amah tein kal thiam lo amah tein arrangement aa tuak lo amah tein zeihmanh thei lo a khaltu pa nih a tuah piak cia dih mi a khaltu pa hnulei tein a zul mi si. Cu ruang kan nih cu kan Pathian he hlat ngah lo timi ti kha vikhatnak chim ka chim duh bik cu Pathian nih a kan pekmi thluachuah hi hman zia zong hal hau tawnghtham zia zong hal hau macun Bawipa Pathian sunparnak ding ca cin na ka pek deuh deuh le ti zong kha karhter chin zong a hau mi si. Kei zong cu ka pa cu zu ai phiat tuk cang i ka hna ngam tuk ve cang ka lawm tuk cang zanlei zong kai nuam. Hlan lio cun ka pa kha zu din tik khan cun innchungkhar kan i nuam lo. Kan inn ah sa tampi rawl thaw zong um ko natein kan inn ah rawl ka ei duh lo. Mi inn ah ka ei lengmang. Kaa nuam bal lo. Lawmhnak um bal lo caah khan. Satin ka pa zu ai piat kaa nuam tuk, kaa chor tuk ka pa kha. A zu ding ti lo ka pa chungkhar in kaa nuam tuk. Mi hmai khan ka hmai hngal tuk cang ka ti ko le ta te. Natein ka um i zeidah cang cun keimah tu kha zu ka ding cang khan cun. Ka pa zu ding ti lo keimah tu kha zu ka ding cang. Ka zu ka vel ka sual. Ah, ka cian taktak. Atu lungbiak inn ke kha kan um lio ahcun zeidah cang ti khin cun atu lungbiak inn khin ka hawile pawl an theih dih ko le tete lo ka chimmi hi an theih dih ko le a zapi tein zu kan ding e mi he kan vel hna i riahnak kan ngaih lo a lungbiak inn khi kan riah tawnnak si lungbiak inn khin daram zurit bu pin lungbiak inn khi kan riak tawn ne lungbiak inn ne ke a daram pawl khuhnak khi kan khu tawn ne pastor te nih khi a kan dawi lengmang nak si thlan te hna kan riak Hawi dang cu lungbiak an Pathian thangṭhatnak an hman, thlacamnak an hman, kin cu zu kan ri, zan ah riahnak kan ngeih lo, a sawng kan hrawk le riahnak kan hman tawnnak si. Lungbiak an i khin zu kan ri, kan riak, ka cun ka cun ke ruah api ka sur lo ti kan ti lungbiak nan kan um kan sual. Kan Hakha cun thangṭhatnak cun te te khin ka ṭhu te te khin ke ka ṭhu e ah ke atu Hakha la sung khi kan angki kan phoih e mah lio cun kan chan lio kan cun samsau mitlang a su e ka paw cu te mah cun hla ka vun sa e kan dawt ti ka chim lai cun wala cun guitar kan lak e ah ka angki kan phoih kan lam thi ke puai kip ah ka rak lam Hakha khan te So, kawh ka hau lo, sawm ka hau lo, puai umnak kip ah ka kal sa ka zawh, ka lam, mi he kaa vel pah. Cun ka um donghnak cun ka buai tuk cang i ka sual tuk cang i kan ka nu nih ka fa zeikhom si ah Malaysia kal ve ko a ka ti. Ke tangka kan kuat le ti tu tek ruahnak zong khi theng lem lo. Makhai ti kan kan ka nu na khan tlawmpal te kha cu inn khan ka buai phan bang ve ti kan chin te ka nu le khan Malaysia zeikhom si ah va kal ko sa kan ti. Okay, kan ka kal ve Malaysia ka rai ka pa bak cu zu ding ṭhan. Zu ai phiat dih cangmi ka pa kha thla ka cam ti lo. Pathian sinah lawmhnak bia ka chim ti lo. Pathian cungah kaa lawm ti lo. Ka pa zu phiatnak dingah ka hal natein zu a phiattertu Pathian sin khan kaa lawm ti lo, thla ka cam ti lo. Aa phiat cang ti Bawipa ka hlat cang, keimah tu zu ka ding cang, kaa nuam cang, ka hna ngam cang. Zu ka ding ti cun Bawipa ka cung aa lawm ti lo, ka pa zu ding ṭhan. Ala Malaysia ka kal lai ti Sudbury cun ka tlangval pah cang phone ah Rawl hna kan vun phaw hna puai si te khutalei kam cun mah cun rawl hna kan vun tuah hna ka pa cu zurit buin rak au e ka pa ei rak au pa e nungak pawl nih khi na pa khi na pa khi kan ti bak ala ka pa sarau te bak khi ka ngam hoi na cun cun ka pa zurit bu khan cun kan ka ning zak tuk e kho le ta te khan ka rak ra te cun ka rak ra Malaysia ka rak ra khan Malaysia ka rak ra e Malaysia ka sual tuk e ka nu kha ka chim ka nu Malaysia um ka celh lo ka tlung le ka ti ka nu nih cun zeihmanh thawngpang thei lomi kha a tlung le a buai ṭhan le ti phang pah i ka fa tlawmpal cu rak um deuh ko UN zong nih mi an lak deh mi an lak deng cang ko kha ka ti ka nu nih cun ka thinlung chinchin ma in khan ka um i Malaysia cun ka um Malaysia zong khan gangster he kan kom hna palek he kan kom hna ka sual mi he kan vel duh ding pawn ka um ka Thailand mi pawl hna khan kan kan i kom hna. India te pawl he kan i kom hna. Ka su ah night club ka kai mi he ka thua. Ke zu ka din pim hna zong tam tuk. Atu Hakha lei zong te kan sang lei ka nau le pawl zong zu ka din pim hna an tam tuk. Ka hrawh mi hna an tam tuk. Malaysia zong ah night club ka kai pi hna. Karaoke kai pi hna. Minung tampi ka tuah hna te khan minung tampi kha ke ka rat pi hna. Zu dinnak ah ka kalpi hna. Hrokhrolnak lam ka hruai hna. Ka um ka ṭhu. Sinatein Ka nunnak ka hawile zong tampi ve. Ka hawile zong kha tikan an um cio dih ve. Ka sual taktak mi ka si. Cun ka rak ra i donghnak kan cun cu tangka ka neihmi le kaa nuamhnak ah cun hnangamnak ka pe kho ti lo. A donghnak ah cun mah le mah i thah duhnak tiang kha ka nei cang. Mah le mah venak tiang kha ka nei cang i hri ka awk le ka bak khin mi nih a vi ka cu a kan ke an rak ka tlaih men. Cucu ka ruahchannak a tong tuk cang vawlei cung ah khan te. Ka zeihmanh ruahchannak ka hmu ti lo. Ka sual ka um. Cu lio cun Pathian aw cu ka theih i ka nunnak cu kar ka vun hlan i cu ka sual tuk lio ah cun zei si ti cun nungak te hna ka rak ngei. Nungak i chungkhat pawl nih khin a kan duh lo. Curuangah mah pa te pawl hna kha cu ding si an cawm kho lo te pawl hna lak te. Hawikom ka ngeihmi zawn khin a kan pheu pah lengmang. Hawikom ka ngeihmi zawn khin a kan ke fan a chim a kan kom duh tuk theng lo ka sual tuk cang lamkam tiang ka rak ṭhu cang. Ka sual taktakmi ka rak si. Cun ke ngaihchiatnak phunkip ka rak tuar. Mah cun ke phone ah chim khin cun te a kan kal tak dih. Natein cu lio cun a ka kaltak bal lomi ka pawng ah zeitluk ka sual zongah ka pawng te Jesuh Khrih um pengmi nih ka nunnak cu thazaang thar a ka pek ṭhan i lawmhnak a ka pek ṭhan. Cu ruang cun hla fung khat tein ka vun sa ta le hi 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 hla hi uh, keimah nih ka ṭialmi cu a si lo hi hla hi fana cun ka hi keimah ṭial deuhmi hla ka sa cu te tam deuh cu natein khan hla te cu ka nunnak ka uar tukmi te hla fung khat te ka vun sa ta ve le te ka nunnak ka uar tukmi te ka sual tuk e cu ka sualnak liopi chung zong cun a ka zaangfak i a kaltak bal lotu tuni tiang lam a ka hruaitu Pathian si a ka zohkhenhtu Pathian cu ka vun thangṭhat ta lai. Maw ka Bawipa, ka lunglawmhnak mitthli. Biakno chungah hnul kho lo a luang e. Sual khuamui ah a tlau i a vaimi na fa atu ahcun ni ceunak ka hmuhter. Hallelujah, Bawipa ka lung aa lawm. Muar le ka in chim zia ka thiam lo e. Hi tluk suai bik man ah ka dawtu. Ka Bawi Jesuh nang hi rak dawt hlah law kei cu Khan mui chungah ka thiam rat cang hnga. Puan bang nor in an hlawt ciami kei cu. Na ka ser lawng i na thisen thiang in na ka suk i na ka thian maw Bawipa Jesuh Bika dunung ah na ka ser. Hallelujah, Bawipa ka lung a tlaw. Mual le ka in chim zia ka thiam lo. Eh, misual bik man ah ka tu tu. Ka Bawi Jesuh nang hi rak um hlah law kei cu chungah ka ciam rat cang hnga mu. Bawi cu an ṭhat na kong an chim lio ah Kei cu ka ṭhat nak chim ding ka ngei lo. Ka bawi na dawt nak kong tu khi kan ka si khawh tawk chim ve ning. Hallelujah, Bawipa ka lung a lawm. Mual le ka in chim zia ka thiam lo e. Hi tluk misual mi hmanh ah ka dawtu. Ka Bawi Jesuh nang hi rak awk hlah law kei chungah ka thiam rak cang hna. Dotla lo kha dotla ah na ka ser. Mituar nuam kha mithiang ah na ka ser. Lungbang hakmi ka thinlung thinlung kha Bawipa tisa bangin an nemter tu na si. Hallelujah, Bawipa ka lung a lawm. Mual le ka in chimzia ka thiam lo e. Hi tluk misual bik hmanh ah ka tu tu. Ka Bawi Jesuh nang hi rang ko hlah kei cu chungah ka ciam rat cang hnga mu. Thlanmui chungah ka ciam rat cang hnga mu. Bawipa na sunparnak co ko seh. Uh, se uh, uh, Pathian nih kei ka nunnak kha a khamhmi si. Ka hawi le kom he minung a kom tukmi kan um i cu ka hawi le kom pawl cu tu hi uh, ka hawipa pakhat cu aw ṭha takmi si. Lai pa cu ṭha pawl si ti US kan ummi si te ṭhangṭi mi te kan si. Tu he dam lo thlacamnak zong na kan bawm kum hnih hrawng si cang. Pathian lei ah kar hlang ding ka sawm peng na tein caan hnih manh ve lo te ka hawipa pakhat si cun ka hawi le kom he thi mi hna minung pathum hrawng an thi. Keimah zu ding ṭi mi te sual ṭi mi te pathum an thi. Pakhat minung pahnih he tlawng hman tuk loin an um tu hi te. Si, Pathian zaangfahnak thawngin ka nunnak hi Khrih nih a khamh i ka thlarau lawng khamh loin ka taksa zong khamh chih fawn. Cucu Pathian kan biak tikin kan thlarau ca lawng si loin kan taksa tiangin lai a kan reltu Pathian a si timi te hi tuzan lei zong kha tete khan chih ka vun duhmi si. Cun Pathian bia lei zong khan tete khannak lei si loin khan Pathian lei khan kar kan hlang ko hna le ka hawi vialte hna cu tluk in a sualmi mi nih zeihmanh ah zaangram ti lomi mi nih kaltak dihmi mi nih phone ah chim cun te zahpi mi minung kha ka nunnak hi Bawipa sinah ka ap ṭhan tikah Bawipa ka sualnak vialte ka ngaithiam dih na thluachuah rel zia ka rak thiam lo kei mi zong ka sual tuk tiah Bawipa kut chungah ka nunnak kai ap tikah cun Bawipa nih ka pa zong zu phiatter lawng si loin atu ahcun Bawipa nih ka pa zong Pathian lei a si khawh tawk tein Pathian lei rianṭuan ding ah Bawipa nih a ser ṭhan ko. Hallelujah! Cu ruangah na rak sualnak, na rak palhnak a um si cun Bawipa lei ah i ngaichih law Bawipa lei ah tarhlang ṭhan timi kan chimmi si. Cun na nunnak zeitluk in chanbaunak um zongah tlamtlin lonak um zongah na thinphang hlah. Bawipa kut cung ap ko. Amah cu an sertu si. Amah an sertu Pathian nih zeitindah kan ṭhanchoter lai ti an theitu Pathian si. Zeitindah kan sersiam lai ti an theitu Pathian si. Okay, tahchunhnak ah ka va lak cang lai. Tahchunhnak tiah phone ah chim cun te Bible ca kha ka vun lak ko le. Vikhat cu minung tampi thong nga nih Jesuh le a zultu kha an rak zulh hna te. Minung thong nga nih Jesuh le zultu kha an rak zulh hna i cucun minung tampi an pawṭam kha Jesuh nih a hmuh hna. Cu tikah rawl va pe hna u tiah a zultu pawl kha a ti hna. Rawl va pe hna u tiah a zultu pawl kha a ti hna i a zultu pawl nih cun zeitindah rawl cu kan pek hna lai? Mah zetzat minung hi khuazeika dah rawl cu kan lak lai tiah Jesuh Khrih kha an ti. Phundang chim cun a zultu pawl kha Jesuh caah cun minung an si. Ah, ke oh phun chim cun ke amah minung tampi kha Jesuh Khrih zultu cun minung an si. Khuazei dah rawl kan lak lai tiah an lungre thei. An sivang. Natein Jesuh nih timi hna cu zeidah nan ngaih tiah a ti hna. So zeidah nan ngaih? Nan ngeihmi te kha rak ka pe u tiah a ti hna Jesuh nih. Atu ah hin ka dawt tukmi ka miphun vialte hna, Pathian lei ah karhlan aa timmi hna, Bawipa nih na ngaih lomi le na thiam lomi an hal lo. Na ngaihmi te le na thil ti khawhnak te kha an halmi cu a si. Hallelujah! Cu ruangah Jesuh nih zeidah nan ngaih rak ka pe u tiah a ti hna. Nan ngaihmi rak ka pe ku kut cungah tiah a ti hna i an ngaihmi cu changreu panga le zei si? Ah, ya. Nga pahnih te kha changreu panga le nga pahnih te kha Jesuh kut cungah an rak ap i cu changreu panga hlum nga le nga pahnih te cu Jesuh kut cungah a phanh cun Jesuh nih a karhter i khuaruahhar in minung tampi nih pukhimnak an hmu i lawmhnak an hmuh bantuk tein atu ah hin na nunnak chungah hin nangmah zeihmanh na si lo zongah zeihmanh na thiam lo zongah zeihmanh na ti khawh lo zongah Jesuh kut cungah na um si cun cu Jesuh nih cun an sersiam ṭhan ve te lai. Cu Jesuh nih cun khuaruahhar in miracle zong a tuah khawh ko i khuaruahhar in Bawipa nih an hman khawh ko timi ti kha vikhat ma chim ta si ka duh. Minung he a biapi tuk mi te cu aho kut cung dah kan um timi te a biapi tuk mi te si. Aho kut cung ah dah na um, aho sin dah na um timi te a biapi tuk mi te cu si. Cu ruangah cun mah changreu panga le nga hlum hnih kha a fawi chim cun Jesuh kut cungah um hlah selaw cu mi nih an za nai sai le lo. Mi tete kha normal tein um peng ko le. Asinain Jesuh kut cung a phanh tikah khuaruahhar Pathian sunparnak le Khrih sunparnak kha a langh bantukin na nunnak hi Jesuh kut cungah rak chan law Jesuh sinah rak chia law Bawipa nih khuaruahhar in a hman ve ko lai timi te kha vun chim ta si ka duh. Atu ah hin minung timi cu atu ah hin kei min nih angki ka hruk le mah angki hi a pauh theng le lo. Zeihmanh an rel theng lai lo. Asinain Ronaldo maw fana cun Messi nih i hruk selaw mah angki hi tampi a pauh le minung tampi nih an saih wan sa le zei ruang ti cun zei ruang si cun mah angki nak sang khan a cung ah ummi timi kha biapi tuk mi te si. Tuan dia lo ah ca an ṭialmi pakhat te ka hmuhmi cu kan kan Laitlang te minthang a simi a tamu mit nih biscuit A co ngia e tam tuk te a pauh ti an te. Chim duhnak cu biscuit na cu man ai duh lomi cu si te sinain cun minthang kut cung a phanh khan cun a lor ve lengmang tuk in kan nunnak he Bawipa kut cung kan chiah si cun cu Bawipa nih cun sunparnak a co le khuaruahhar an hman lai timi ti kha vikhatnak van chim ka duh. Vihnihnak Moses zong cu tu a khalh lio pi ah zeihmanh a si lomi Moses nih zeihmanh a si lo tiah cu a khalhnak ah okay tu a khalhnak Bawipa nih na ti te cun Moses tiah a ti. Zeidah na ngaih tiah a ti. Oh, zu atu ka zeidah na si tiah a ti. Moses nih cun zeiti Bawipa ṭhengṭhunh ka nei tiah a ti. Kha voin a chim cun ṭhengṭhunh sawhsawh te a si komi kha Moses ṭhengṭhunh sawhsawh te voin a chim cun tukhalhnak ṭhengṭhunh sawhsawh a si komi te kha Bawipa nih a hman ahcun tukhalhnak a hmang loin khuaruahhar khuaruahhar thil tuahnak le khuaruahhar amah sunpar lingannak ding caah a hman khawh ko bantukin na nunnak i zeihmanh ka si lo tiah na tha chia hlah. Zeihmanh ka nei lo, zeihmanh ka thiam lo tiah na tha chia bak hlah. Bawipa nih Bawipa kut cung na ap cun an hman khawh ko timi ti kha vun chim chi ka duh. Cucu ka nunnak ah khan tete ka vun khan lai i ka vun chim thluahmah le Bawipa kut cungah na chiah ko cun Bawipa nih a hman khawh ka ti cang kha. Kha sangreu hlum nga le nga pahnih zong a karhter i khuaruahhar in thil a tuahtu Pathian si. Moses ṭhengṭhunh zong a hmang khotu Pathian si. Bawipa nih zeitin te mi nih zei an rel lomi hna te kha lungsantlai lo kha lungsantlai ka ser lai tiah ti si ko lo mei. Cucu Bawipa nih zeidah santlai ser cu kei zu tama ka si. Biakinn ka va pumh tuan deuh cu biakinn ah ka rak i pum i ka sual tuk e. Biakinn ah ka pum i biakinn ah ka kal i ziah zeidah na rak tuah ve a kan ti. Biakinn ah ka kal i zeidah na rak tuah ve nin ti. Ziah ka pum ve ta ka ti. Nangmah pum cu thu san ko e ti an rak ka ti number one. Number two biakinn pum ka kal i zei nan ti biakinn ah kal i tak bal lo cu na lih si ko lo cu a kan ti. Chim duhnak cu hohmanh nih an zum lo. Hohmanh nih biakinn ka kalmi kha an zum lo. Asinain cu bantuk in mi nih rak nekmi, mi nih rak serhsatmi, hawikom nih rak pheumi, rak zahpimi minung kha Bawipa kut cungah ka nunnak ka chanh i Bawipa nih atu cun crusade sawmtu ah crusade an sawmmi, rawl ei an sawmmi, mi nih rak tonmi ah Bawipa nih a ka ser ve cang. Hallelujah! Cucu keimah ka fimthiamnak si lo, keimah ka ṭhawnnak zong si lo, ka cawnnak zong si lo, Bawipa sun Bawipa nih umpinak le Bawipa nih cawisanmi cu si. Mah ca cun Bible ca ka rak rel hmanh ah hin zeidah ka rel ti cun a rel hi a rel hi ka rak thiam lo. Lai ca rel ka rak i harh tu zong hin tha te Lai ca rel ka thiam lo. Asinatein zeidah ka rel cun K A K B A W E bawi tiah Bible ca hmai khat te zan khat ah ka rak rel na zi pathum lawng ka rel khawh. Bible ca hmai khat te ka holh aa rih. Okay, ka holh aa rih. Rel dan ka thiam rih lo. Ka rel kaa harh tuk natein ka lungdong lo i hi Baibal ca hi cafang fonh bak in ka rel dih. Bawipa zaangfahnak thawng si. Cafang fonh in ka rel dih i cu Baibal ca cafang fonh in ka rel dih tikah ka hawikom cu nazi pakhat ah hmaitum hmaili in rel kei cu nazi patum ah hmaikhat man khi ka rel kho lo. Ka ngaih rak chia. Bawipa zeitin dah si tiah ka ti natein mah Baibal ca ka relmi nih tam tuk te ka nunnak a ṭhenter i ka nunnak build up a tuah i atu ahcun crusade a tuahmi dirhmun lawng si loin Baibal sianginn ah Baibal ca chim ding Bawipa nih lam a ka hruai. Hallelujah! Baibal siang a kai lomi Baibal ca zong a rel thiam lomi minung Baibal ca chim timi khi a fawimi si lo na ti Bawipa nih a tuah ti si kho ko. Hallelujah! Bawipa nih na zumh ahcun sunparnak na hmuh le tiah a ti. Na zumh ahcun sunparnak na hmuh le khuaruahhar na hmuh le tiah a ti. Na zumh ahcun zumhnak tein rel law Bawipa nih fiannak an pek ko lai. Cucu Bawipa nih sunparnak co dih ko seh. Bawipa nih a tuah ko. Bawipa nih duhsah duhsah tein lam a vun onh thluahmah ko. Cu lawng si loin kei cu kawl aa tuk i Khual aa tuk i Bawipa sin na thawngtha ka chim le ka ti thawng na chim ka ngamh lo. Atu kanmah atu ke pumhnak kan tuahnak te khi te tu lai reception tha pumhnak kan tuah mi khi cu zong ah cun zeidah si te khan cun cu zong ah khan kei cu zeidah ka tuah te khan cun hramthawk ah cun thlacam zong ka rak ngamh lo. Thlacam zong ka rak ngam lo. Hnulei bik te ka rak ṭhu peng. Thawngthanh zong ka ngamh lo. Ka tha ther dih. Ka diar zong khin diar zia ka thiam lo. Cu bantuk minung holh aa tukmi minung hawi sin zong ah chuah ngamh lomi minung Hmai zong a dir ngam lomi, solo hmanh a sa ngam lomi minung kha Bawipa nih crusade le camping tuah ding ah a hman khawh ko. Cucu keimah fimthiamnak si lo, Bawipa nih hman khawh ko. Bawipa zeitin dah kawl aa tuk hi ka zeitin dah mi sin ka chim ngam le ka chuah ngam le ka ti. Bawipa nih it's okay, poi lo tiah a ti. Thawngṭha ka chim i thawngṭha ka chimnak holh bak hmanh aa lo. Hallelujah. Bawipa zaangfahnak thawng si. Curuang atu ah na chanbaunak vialte kha Bawipa sin na pek cun Bawipa nih a sunparnak a langhter ti ko le. Hallelujah. Curuangah ke na chanbaunak, na sifahnak zong Bawipa sin rak chia ko. Bawipa nih sunparnak co ko lai. Na thiam lomi ka ti kho lo. Bawipa. Bawipa hi cu keimah fimnak ka si kho lo, ka kal kho lo, ka tuah kho lo tiah na timi pawl kha Bawipa hmai rak chia dih law Bawipa nih cu zeihmanh a si lomi te cu sunparnak a langh tikah Bawipa kut nih a lang te lai. Bawipa sunparnak a lang te lai. Cucu Bawipa nih duhmi cu si. Bawipa nih hin atu kanmah nakin foinak chim cun kanmah nakin cathiam buaila dok an tampi ko sinatein Bawipa nih kanmah santlai lo bantuk tete thangmang tete a kan chim ve mi hi Bawipa sunparnak langhnak ca si ko lo mei timi ti khi vikhatnak bik te ah poikhatnak vun chim ka duh. Lung santlai lo kha lung santlai ka ser le tiah a ti. Cucu zeidah a chim duhnak bik si cu an hlonh mi kha tiah a ti. Cu ka cu atu ah khin ke kan hawile pawl cathiam pawl engineer doctor bawi a ngah mi an tampi. Mah hna pawl cu mi nih a upat tuk hna, an tihzah tuk hna. Sinatin an kal hna. Kannih fon a chim cun zei rel lomi fon a chim cu a sual taktak mi pawl kha Pathian dawtnak kan thei i Pathian dawtnak kan thei. Pathian he kan vun i ton tikah cu hna pawl hmai cu Bawipa nih a kan dirter cu. Anmah pawl hmai zong kha Bawipa nih kha na nunnak hi na palh cang hi, Bawipa awl na tlau cang hi, rak kir cang tiah Bawipa nih kanmah a kan chimter tik hin cucu Pathian nih a bia hi a tling taktak ko timi te kha vun chim ta chi ka Bawipa nih lungtikep hmanh ka auter lai tiah a timi hi kanmah bantuk zeihmanh rak rel ti lomi lungtikep bantuk pawl Bawipa nih auter timi hi Pathian tete ah vikatnak bik te ah vun chim chi ka duh. Bible ah kan zoh a si ahcun nan hngalh ko lai i atu ah phone ah chim cun te atu maw Bethlehem khua tiah te nangmah cu tiah te Judea ram lakah khuahme bik te si hmanh law a ti si ko lo mei. Judea ram ah khuahme bik te si hmanh law khi na thin phang hlah tiah ti. So mah Bethlehem khua khi zeidah a si cun Jacob nih a nupi a rak vuinak, Jacob nih a nupi a rak vuinak, a rak tahnak, zun ngaihnak a rak tahnak si. Naomi le a fale nih mangṭam a um tiah mangṭam a tlung tiah an lektaknak khua si Bethel khi. So mah tluk in mangṭam a tlung tiah an lektaknak khua, tahnak mitthli tlaknak tiah an phuahmi hla cu an phuahmi khua cu Jesuh Khrih a um tikah cun Jesuh Khrih nih vawleicung minthang ah a ser cang ko. Hallelujah. Cu ruang kan nunnak hi zeiman tuk bo ah a kha tukmi zong si ko hmanh selaw ka chim cang kha a kha tukmi zong si ko hmanh selaw Bawipa nih a thumter ṭhan khawh dih ko. Bawipa nih a tuah khawh ṭhan dih ko. Cu ruangah atu ah hin zeihmanh ka thiam lo, ka thi lo tiah na lungdong hlah. Tete ka vun khan duhmi cu zeihmanh ka si lo tiah duh hlah. Keimah zong Bawipa sin tiah Bawipa tiah Bawipa ke hram ka kun i Bawipa nih ka nunnak sersiam atu ah ke phone ah chim cin te ke Kawlram lei i Kawlram lei i lasak thiam minthang pawl zong nih siseh Mizo lei pawl zong te kan kom ngai hna. Anmah tu nih khin an rak ka ton. Keimah tu nih va ton si loin khin hawikom tete Pathian rianṭuantu nih khin an rak ka ton, a kan fuhpanh rian hna kan ṭuanṭi hna. Ka chim duh cu khi i porhlawtnak ding ca ka si lo. Bawipa nih rian a ṭuan i Bawipa kut cung na um ko cun Bawipa nih an sersiam hrimhrim ko lai timi te kha tette khan pah tein ka vun chim duh chih rih fawn. Cu lawng cu si rih loin number two ah ka chim duhmi pakhat te cu vikhat aw ka chim duhmi cu zalo kha Jesuh Khrih kha zalo ah a luh lio ah khan te Jerusalem ah sunparnak he a luh lio te ah khan la te kha ai cit. Mah la kong te kha tlawmpal tein ka vun chim te lai. Cucu la ai cit tikah khan la cu zeitik hmanh ah puan phah piakmi ah a kal bal lo. Pangpar phah piakmi ah a kal bal lo. Sinatin la cu ramlak sawh lam sawh te cerhlak ah a kal sawh tawnmi te si. Asinain a cungah Jesuh Khrih ai cit cang ahcun cucu Jesuh nih ai cit i cu la te cu puan phah piakmi le pangpar phah piakmi lam a kal ve bantukin na nunnak ah Jesuh nih an cit ko i na nunnak ah Jesuh kha na lu cungah um ko ahcun Jesuh nih sunparnak an hrawmh vi te lai. Hallelujah! Bawipa nih na nunnak kha an hrawmh lai i sunparnak an thumh chin timi te ko lai. Cucu Bawipa nih na nunnak ah khuaruahhar tuah a duh si. Na thlarau lawng kha khamh si loin khan na nunnak hrimhrim ah amah nih an cit a si cun sunparnak an hrawmh le khuaruahhar Bawipa nih na nunnak kha an hman thluahmah ve in chim ta si ku kan nu lei ah khan atu Mizo pa zaro kha Frederick te si amin cu Frederick te si ma kha tu le Mizo an uar ngai si kan mi kha cu som ka duh ngai ve ma khat ka te som ka duh ngan te a si te men kin Mizo holh le ka thiam lo ka chawt na ka chawn ko hna lo ti thla thla kha kai cham me te khan kai um ko tlawmpal la a hmai thla thla chin ah amah nih form rak ka chawn form rak ka chawn i oh Zalo an si ma ka ti siaban na si ma ka ti oh siaban ka si ko tiah ka ti Malaysia ka rak ra le kan rak tong duh anga lama ka ti wa nga ko eh tiah ka ti so amah zong Malaysia a rak ra i a rak kan ton ne kan sin zong a caan rak hmang ti khuaruahhar in Bawipa nih hman ka chim duh bik mi cu minung tampi an si Bawipa mithmai na kawl ko si cun Bawipa nih mithmai an tlenh thluahmah ko lai. Natin Bawipa mithmai kawl si loin vawlei thil na kawl a si cun cucu vawlei thil nih cun an ritter dih te lai. Curuangah Bawipa mithmai na kawl cun Bawipa na mithmai an tlanh lai timi ti kha vun hihnak ah vun chim chih ka duhmi cu si. Curuangah kan nunnak hi Bawipa kut chungah chia ko usih. Bawipa Pathian sinah kan nunnak hi um ko cun amah nih hin Bawipa nih sunparnak he a co i khuaruahhar he Bawipa nih a langhter lengmang ko tiah vun chim chih ka duhmi si. Curuangah atu kan nunnak chungah atu ah hin kan chungkhar hlan cun a rak i nuam bak lo. Hlan cun kan chungkhar kha nuamhnak um kho bal lo. Khi dawtnak zong um kho bal lo. Kan chungkhar khi um duh dingmi si lo. Zeiruang ah cun bia-elnak lawngte, i siknak lawngte. Vawlei cungah hin zeitik hmanh ah hin bia aa el lengmang mi nuva hi an rum kho lo. Aa si lengmang mi nuva zong an rum lo i ke lung ai khat lomi le Pathian a ṭihzah lomi zong khi thluachuahnak an hmu taktak kho bal lo. Kannih chungkhar zong takkan ah ngaih te khan kan rak um. Asinatein atu ah hin kan nunnak ah kan chungkhar ah Khrih Jesuh a vun um cang ve tikah thla kan cam i Pathian lei kan vun hoih ve tikah kan chungkhar nih kan eimi cu zeihmanh he ai dang hlei lo. Kan motor zong he okay motor zong kan i cit hlei lo. Zeihmanh khi kan nunnak chungah khin kan chungkhar khin tei inn ṭha kan um hlei lo. Kan meh ai thleng hlei lo. Kan thil hruk ai thleng hlei lo. Natein kan chungkhar ah Jesuh Khrih um cang caah cu Jesuh Khrih thawng cun kan chungkhar kan i nuam tuk cang tu cu. Jesuh Khrih nih kan chungkhar a sersiam cang. Ah, ka nu le ka pa kan i chawnh zongah ngol kan siang ti lo. Puan chim cun lawmhnak kan kan khat cang. Puan chim cun vawlei cungah hin vawlei cung thilri nih hin lawmhnak he a chuak kho taktak bal lo. Jesuh Khrih sin dah lo cun vawlei cung hi lawmhnak he chuak kho lo i Jesuh sin sin lawnglawng ah lawmhnak a chuak kho i cu Jesuh nih cun kan nunnak he puan chim cun a cawisan khawh i daihnak zong a pek khawh ko timi te kha tette khan pa kha vun chim si atu hi caan ta um ti ma caan a cho he a dih a dih a dih pah cang ma caan chau Tampi caan ca um ti lo um ti lo natein nangmah caan kha a tampi rih ti duhnak. Mm. Oh eh okay oh eh caan kha a vun a caan caan kan a sau a sau tu kha vun chim pa kha hmang pa lamang e tu he ca a kan Poi lo put pa poi cang lo vun lo le chim ni ko. Oh Mm. okay se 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 alright se okay tlawmpal te kha vun chim la caan cu a dih cang te tu kha te mat mi cu Mi ti khin um lem lo kan kal ning paoh in thlarau nih a kan hruai ning in a kal mi kan si. Okay thlarau hruai ning te okay Tlak ning in a kal mi kan si ka puvan. Okay se se okay tuan ka cu kei mi nih khan ka ka chim mi te kha cu zei de si te khan cun ke thawngtha chim thang pin se lo khan tette khan nak he Pathian bia in i forhfialnak te kha mate te kha gov gov kan chim mi tak khan cun si kan zong ka lawm tuk hringhran cu ruangah na nunnak hi beidonghnak tampi um ko lai na nunnak ah khin atu khin na hmai ah minung tampi a rak tlimi an um ko lai a rak tlimi minung tampi an um ko lai natein na hmai a tlimi pawl kha phanh i tim hna hlah anmah kha phanh i tim hna hlah anmah zong kha dawi tim hna hlah nang cu na target dingmi cu Bawipa duhnak tuah kha i tim peng ko Bawipa duhnak kha vawlei mi hna pawl phanh le vawlei mi hna pawl lonh zong kha i tim hna hlah Bawipa sinah khan kun peng ko. Bawipa tu kha na target bikmi cu Bawipa lunglawmhter kha si ko seh. Hallelujah. Kanmah zong tampi khi kan nunnak challenge zong tampi ve. Kan duhmi thil tampi ve. Ah, ni khat khat cu kan tuah te lai. Ka si te lai timi ti khi kan duh peng ve na tein kan tuah khawh lomi thil tampi na tein Bawipa kut chungah kan nunnak kan chanh i Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan lengmang ko. Cu ruangah hin atu hna caan caan cun khua ka ruat atu ah minung tam tuk an i thleng. Misual te damia te maw maw ke sual taktak mi te pawl na an nunnak an i thleng hna tette an khang hna ka hmuh hna tikhin cun keimah tu khi ka ngaihchia keimah le keimah Bawipa zeidah ka si hodah ka si Bawipa zeidah ka si Bawipa ti hi keimah le keimah hi kai hal tawn Bawipa zeidah hi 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 zeidah ka si tiah ka ti number one kai fiang mi cu zeidah si ti cun Pathian sunparnak si timi hi ka vun fiang mi si vunihnak ah tette ka vun chim le ka bia ka vun donghter pah le kha ka zawn ka chungah okay, ka nau le pawl te hlasa pah mi ve nan um ve cha khan ka vun chim cha kan ngai mi pawl cha zong a si ka vun chim pah chi le tete khan vikhat chu Bible cha kau theng mang cha hau lo sa ko lo mai te kan chim pah nga ko lo mai Bible cha kau theng mang sa te kha anga mam tu khan ka he nga ko te okay kha anga anga ko chim khan ka vun chim le na te Ziak Bible ning chung paoh kha in. Mm. Alright, siseh. Phone ah chim chin te Bible chung te kha ka chim ko le. Eh, Vai lio chan khan sin te phone ah chim cun Solomon phone te chan lio khan si vikhat cu okay zalo kha prophet Elisha si prophet Elisha te kha okay phone ah chim cun tupi hmawng chung khan an kal i thing kha an hau cuahmah lio a si. Cu thing an hau cuahmah lio ah zeidah si ti khan cun thing kha hreitlung cun an hau hna. Te kan fiang ko lo thing kha hreitlung cun an hau hna. Cu thing khi tupi hmawng khi cu lio cun seh a um rih lo. Seh pakhat men khi um lo. Seh zeihmanh khi um lo. Cu hreitlung in rak hau chan si. Laiholh zong kan hreitlung tiah a ṭial ko cu te. Hreitlung tiah a ṭial ci. An hau hna. Mah tupi hmawng thing tampi ngan pipi khi hreitlung hme tein a hau dih zapi tein. Cun minung thazaang in cun thingkung nganpi khi khiah khawh a si lo cu a si ko lo mei. Thingkung nganpi cu khiah khawh a si lo. Natein mah thingkung nganpi kha hreitlung ham he tete in hau khawh a si ko. Okay. Hreitlung ham he tein hau khawh an hau dih ko. Natein vikha cu zeidah cang ti cun Thinghautu pa nih a hreitlung kha a tuknak ah ti chungah a thlak sual ai kha kan theih ko lo khah. A hreitlung kha ti chungah a tla i zeitindah a si? Elaw ka lo cang ko. Mah hreitlung hi keimah ta si lo mi ta ka hlanmi si tiah a ti. Kha hreitlung kha mi ta ka hlanmi si tiah a ti. Amah ta si maw? A si lo. So, cumi cu thingkung ngan pipi khuaruahhar ṭio hmawng a ke a khangh ke a hau khawh dihnak hreitlung kha amah ngeihmi si lo, mi ta hlanmi cu a si. Cu ruangah a thinphang. A thinphang i zeitindah tuah cun thing kha a sai helh ti chung kan hei hlonh law tiah a ti Prophet Isaiah nih. Hreitlung cu a hlonh i zalo cu ke hreitlung ha kha a rak vuan ṭhan a lak ṭhan. Zeidah si ka chim duh bikmi ti cu atu ah hin khuaruahhar in hla nan saknak in minung tampi zong an i thleng ko lai. Thawngṭha kan chimnak in minung tampi zong an i thleng ko lai. Natein cu vialte a tuahtu kha kanmah ta si lo. Bawipa hlenh chommi si. Hallelujah. Cu vialte kan fimthiamnak kan tuahmi pawl vialte kanmah ta si lo. Bawipa tuahmi lawng te si. Kanmah hmang in ke misual bik zong na thleng ko lai. Kanmah hmang in zum lotu zong na thleng ko lai. Muslim zong na thleng ko lai. Tampi na thleng ko lai. Khuaruahhar an thleng ko lai natein mah khakha kannih cu kanmah thazaang si lo, kanmah tuah khawhmi si lo, kanmah fimthiamnak si lo. Bawipa nih hlenh chommi kan si. Cu ruangah Bawipa nih kha vialte kan tuah khawhmi zohhmanh hreitlung in thing a hau dih. Cu thing a haunak cu amah thazaang si lo cu. Zei si ti cun hreitlung a ha in a haumi si. Kha thing thing lawng ngah lo hreitlung zong kha um chih ve hau. Si ka lo mai hreitlung in khan bunh i hau dingmi ka si. Natein mah hreitlung a ha ti um lo cun a hau kho ti maw? A hau kho ti lo. Minung thazaang a tuah khawhmi si lo. Sinain minung thazaang le mah hreitlung kha ha kha ai bawmh cun khuaruahhar tupi kha hmawng kha a ṭhiam dih khawh. Inn dawhdawh aa sa kho. Fawinak chim cu inn ṭha ṭha ai sa kho. Cu ve bantukin kanmah hmang in Bawipa nih sunparnak a langhtermi pawl vialte hi kanmah tuahmi si lo. Bawipa nih a kan hlet khawh. Bawipa nih a kan hletmi si. Cu Bawipa nih a kan hletmi cu okay, Bawipa lung kan ton lo cun Bawipa nih a lak khawh ṭhan he. Curuang kanmah ta a si lo e. Bawipa ta a si, Bawipa hlenhmi si, kan tuah khawhmi kanmah in si loin Bawipa hlenhmi si tiah i theih hi Bawipa nih kan duhpiakmi cu si. Kanmah tuah khawhmi si lo, kanmah ti khawhmi si lo, Bawipa nih hlenh chommi si tiah i theih, i fian bu tein keimah ta si lo, Bawipa ta si. Hi hreitlung he keimah hreitlung si lo, Bawipa ta si tiah thei bu tein tuah hi Bawipa nih kan duh piakmi si. Cu ruangah zong man ka thing a hau tikah hreitlung kha chung a tlai a thin phang tuk cang. A fiang cang ka tuah kho ti lo mi pek hau tiah ti rih. Kan chim duhmi zei si cun Pathian nih kanmah hmang in thil a tuah tikah hin maw kanmah kai keimah tiah timi hi i ruat loin Bawipa nangmah nih na tuahmi si nangmah nih sunparnak co ko tiah Bawipa hi sunparnak kan pek si cun Bawipa nih minung hi hlorh chinchin ding ah Bawipa ai ready mi Pathian si. Nate kanmah thazaang si pah ko tiah kan ruah kan fim kan kan thiam pah ko si tiah kan ruah cun cu kan tlak chok nak si. Bawipa nih minung cu cawisan a foih te bantuk in Bawipa nih minung he a zoh a zoh i Bawipa zei a rel ti lo cu Bawipa nih a kan thin a ṭhumh lengmang hna. Cu ruangah kan zapi tein kan fimthiamnak, kan tumthiamnak, kan sakthiamnak pawl vialte, kan ti khawhmi vial pawl te he Bawipa pekmi si. Bawipa nih a kan hlenh chommi te si, a kan pek behmi si lo mi hi. Bawipa nih a kan hlenh chommi cu si. A kan hlenh chommi si. He ti a kan pek beh lenmi si lo. A kan hlenh chommi te si ruangah cu a kan hlenh chung te ah zeitin dah kan hman lai timi te hi a biapi tukmi te si. Cu ruangah kan nunnak chung a biapi tukmi te hapoh cio zong kan si ah ralring bu tein Pathian rian ṭuan ding hi Bawipa nih a kan duhpiak bikmi cu si. Cu ruang kan nunnak chungah khin a biapi ding number one zei bantuk harsatnak petnak kan ton zongah Bawipa sin kun ko hna usih. Cu Bawipa ke hram ahcun lawmhnak a um, teinak a um, hnangamnak a um, thlennak a um. Number two, kan sining hi Bawipa kut cung ap ding te Bawipa ke hram, Bawipa kut cung ap ding. Cu Bawipa nih a kan thawh i a kan sersiam thawh ṭhan khawh, a kan hman khawh ṭhan khawh, a kan sersiam, a kan hman khawh, sunparnak a kan hrawmh khawh. Number three, cu sunparnak a kan hrawmh i a kan sersiam tikah kanmah zeihmanh kan si lo kha. Kanmah tuahmi a si lo, Bawipa nih a kan hmanmi si. Bawipa nih a kan tuahmi si tiah i theih ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cu ruangah Bawipa mithmai zoh bu tein Bawipa kai lawm tiah Pathian lawmhnak biachim tu in a rian thiang ṭuan le i pumpek hi Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. So kan nunnak chung tette khan ding a tampi mi chung lak te ah pakhat te tete ka vun khan ta rih le tam tuk e cha tu he ke ka hoi le pawl nih a kan zoh sul cin ah ya tu chan tete lawng te na khang te kan sul te fan chu ka vun phang pa ko khat le ka vun sen ya cun kai Bible deuh kha ka chim hna ti khan te e pakhat te ka khuaruah har tuk mi thil pakhat te cu a si si ti khin cun ka nunnak chung zong khin khua ka ruat peng mi pakhat te cu vui vi khat lio ah hin kan upa pakhat te ah zu a din ning he a chai. Zu a din ning hi a cei tuk. Zu din ning a cei. An chim an chim kho ti bak lo. Cu a nupi bak nih hin a timi cu a van a ka ti hawi ka ti. Hi mah pa hi cu a ka ti kan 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 chungkhat pa mi ka si. Zero hmanh hin a Bawi Jesuh Khrih hmanh hin rak ṭum selaw aa thleng kho lo a ka ti. Ya ka ti a lungkhawn dan hi cu a mak in mak ko. Lung in cumh hmanh hin a zeihmanh poi lo tiah a ti. Ah, a kut ke zong an khiah dih a cang. Harsatnak tampi a tong cang. Ngaihchiatnak tampi a tong. Ke chim kin chim ko a si ti lo. Chim zong kin mi bia khi a ngai theng bal ti lo. Cu cu an inn ah crusade kan auh i ka va kal. Thla te kan campiak hna i ka kal i ka ṭhu i ka zoh i ka mitthli tla. Bawipa, kei fiang tuk. An chimmi cu crusade camping zong a kai peng cang an ti. Laimi kan pale sinah crusade camping artnak kan chiah dih cang a thleng kho ti lo an ti. Ka zoh i thawngṭha ka chimh hlan ah ka kun i thla ka cam Bawipa, kei nih cun zeihmanh ka thleng kho lai lo. Doctor pipi, mifim pipi, mithiam pipi man nih an thleng kho lomi cu keimah chinchin zeiti hmanh thlen khawhnak um lo. Bawipa nangmah tu na rak thleng ko law. Bawipa nunnak hi luatnak pe ko. Hi a khawng tuk cangmi a lungthin vialte hi tisa bangin ka nem tal tiah an timi bia cu tling ko seh tiah ka ti. Bawipa Pathian sin thla ka cam i vikhatnak kan an na thla kan cam. Zan hnihnak ah Pathian bia kan cawng i bia kan chimmi hi a ngai duh bak lo. A lu ai khun thulh, ka zunzung ta thulh, a chuak thulh. Asinain Pathian bia kan cawng, kan cawng, kan cawng, kan cawng i Bawipa nih a nunnak a thlen ciammam i cu pa a nunnak ai thlen bak cu an khuaruahhar dih. A nunnak ai thleng ciammam i crusade kan tuah dih cu atu hi a zu din lonak sau tuk cang. Kum thum hrawng si cang. Kum nih hrawng si cang. Zu ding ti lo kuak zong ai phiat dih. Zu zong ding ti lo. A chimmi pakhat te kuar tukmi cu a hlan ahcun ee tiah a ti. Pathian bia hi ka hna theihnak lawng in ka rak tuah ee. Tu cu Pathian bia hi ka nunnak ka ton taktak cang ee tiah a ti. Cu Pathian bia a nunnak chungah Jesuh Khrih tonnak Thlarau Thianghlim nunnak tonnak te ang cun cu cu a nunnak thlen dih ko. Cu ruangah na pawng hrawng a ummi aa thleng kho ti lo tiah na ruahmi pawl a si kho ti lo tiah na ruahmi pawl vialte te zong hi Bawipa kut cung ap ti ko. Bawipa minung nih cun kan thleng kho hna lo. Minung mifim nih an thleng kho hna lo. Minung thiamnak nih an thleng kho hna lo. Bawipa nang lawng nih na thlen dih ko tiah Bawipa kut cung ap dih lo Bawipa nih thlen ko hna le. Hallelujah. Cu ruang cu cu a thlengtu hna cu keimah ka si lo cu kai fiang tuk za za. A thlengtu hna Bawipa a si ti za za kai fiang tuk. Cu ruangah evangelist vialte Pathian rianṭuantu pawl vialte kan dihlak tein hin kanmah hmangin mi an thlen zongah kanmah tuahmi si tiah ti loin Bawipa tuahmi si tiah kan zapi tein uin khan dih hna usih law Bawipa sunparnak pe chin ko hna usih. Cun cu zawn ka na u le na nau zong hi mi bochan hna hlah. I amah sinah cun aa thleng lai tiah thong ka chim thiam evangelist pawl kha i bochan si loin Bawipa i bochan deuh ko. Bawipa kut cungah chan ko. Bawipa nih thlen khawh ko. Bawipa nih zeitindah a thinlung chung a rianṭuan cu a thlen khawh ko. Cu ruangah zeitik caan paoh ah Pathian nih Pathian hi te hi hi Pathian he hi form chung te zong in hin tampi khi na rel khawh ko. Pathian bia na rel khawh ko. Tahchun atu zong cun AI he set up ka tuah le thawngtha chim kho ko. Pathian bia a chim kho ko na ti AI nih Pathian tong kho lo. AI nih a nungmi bia a chim kho lo. Cu ruangah cun Pathian nih theihnak lawng si loin ton in a tongmi si ding he thazaang pek kan duh hna. Cu Bawipa cu theihnak in na theihnak tein zeihmanh na nunnak hin na ṭhahnempi lai lo. Theihnak in si loin Bawipa hi a ton in na ton cun tette Bawipa nih na nunnak ah rian ṭuan lengmang lai timi te vun chim ta chih ka duh. Tulio cu kan caan khi a phun ah chim cun khi te kan caan zong khi vawlei caan zong khi um tuk theng ti lo. Cu ruangah hin zapi tein apoh cu te Bawipa lei kar hlan ṭi ding he kan sawm hna. Zeitik caan paoh nan lungre thei hlah, nan lungdong hlah. Bawipa nih a kan hmanmi zong Bawipa amah Pathian sunparnak ca hmang dih dingin ka caan ka donghter i kai lawm tuk hringhran. A ṭhami te um cun Bawipa nih thluachuahnak pe selaw sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh tiah lunglawmhnak biachim in ka caan ka donghter kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan cu a hleice in hika ah keimah le Esther, ka nau Esther hrimhrim hi hlawknak kan hmu la. Amah ca zong ah hlawknak tampi a hmuh la tiah zumhnak ka ngei. Cu lawng hmanh si lo an tuzaan lungsau taktak an thawngṭha a rak i hrawmmi zong nih hlawknak tampi nan hmuh la le thluachuah tampi nan na copi la ti zumhnak kan ngei. Bawipa nih thluachuah an pe dih ko hna seh. A fapa zong hmailei ah Bawipa nih a ram kauhnak ding caah hmang chin lengmang seh law chiti thuhnak um chin lengmang ko seh timi kha vun chim ta ka duh. Le hiti bantuk in atu cu kan donghnak lei ah khan kan vun kal ko la le ti hiti bantuk in Gospel Ministry ah thawngṭha rak i hrawm lengmang mi pumpak nan nunnak cio ah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Atu zan ah thawngṭha a kan chimtu tette khannak zong in siseh phunphun in a cung i Bawipa ṭhatnak sharing a kan tuahtu thawngṭha a kan chimtu Saya Van Ṭha Cung cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi zong kha van chim chih ka duh. Hika ah nau Esther zong Gospel Ministry ah a voikhatnak kan rak sawm ri in nihin ni tiang kan ṭhut fatin te na rak kan telpi la tiah kan ti tikah lunglawm thanuam tein a kan cohlan i tuan caan zongah caan sunglawi a kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. A fanu zong Bawipa nih hmang chin lengmang ko seh timi te kha hika ah lawmh biachim ka vun duh tami a si. Gospel Ministry IO in lawmh biachim ka vun duh tami a si. Cuti si ahcun kan donghnak kan kal la le hika ah hin kan donghnak ah khan Saya Van Ṭha Cung nih thla kan campiak la le tuzaan kan program cu khati khan kan dihter ko lai. Tuzaan ahcun donghnak bik ah Saya Van nih thla kan campiaknak caan si lai. Okay, thlacam hlan te ah tawi te ka vun chim ṭhan le. Ka lawm tuk eh sau deuh ka chim rua ka ngaithiam mu. Caan kha ka vun zoh tu le hlekhat te deng cang rua kan mah le cu sau tuk ka chim rua te chim zia kha ka vun rang tuk eh se kha ngaithiam mu timi kha vun nawl ka duh mi hna si. Unglai tete rak ka zoh mi pawl zong Bawipa nih chuahnak pe hna seh cun hi Zalawi Gospel Ministry hi kan i thei mi hna khan si an nupa te a kan dawt tuk hringhran zei paoh te zong khi cun kai lawm cu ka naunu ka tunu te zong hi keimah cu a theih midang cu kan thei tuk theng lem lo biakku le ka tunu te cu ka theih mi hna an si biakku zong kha Malaysia kan um ṭi ngai hna i biakku zong ka hla ka bat ko hna tein tu ka cu kan i lo kho man lo ti zan zong rak ra lo i rak za a zong a ka cho kho men sila che se zong vialte kha Pathian sunparnak ding dah cang dih kho selaw kan tuahmi pawl vialte zong Pathian nih atu i keimah nih fuanak chim cun te khi a tete ka khanmi tete ah ka chungkhar kong ka vun chim tik zong ah khan phundang pi si lo ka nu le ka pa kha si lo in ka nu le ka pa zong ka chimh hna tete ka khan le timi kha kan chungkhar ah Bawipa ai nih a um hnu a thlen ning le ka pa zong tluk cu tama pi a thlengtu Pathian si kan chungkhar hi atu ah hin kan rum lo na tin Jesuh Khrih thawng in kan i lawmhnak kan nun ai thlennak kong te siseh cun ka hawi le ka kom ai thlengmi pawl zong an tampi hrimhrim rih mi a thlengmi ka nunnak a ka thleng dihtu Pathian nih a thlen ve hna nak te khi tette ka khanmi ka si number 2 ah cun ka nunnak ka nau le pawl sin hna seh ti ka duhmi ka vun chimmi te ka si kai lawm tuk ran caan a ka petu ka ruahnak ah cun ka midang na sawm loin ka zawn ka he ka ka zawn ka ka nau nu te tu nak sawm mi si ding kai ruah pah ko tu hi cu e zang vialte a ka sawmtu vialte kha ka lawm tuk timi te kha vun chim ta chi ka duh bet mi te si kai nih cun voinak chim te zeihmanh zong chim zong ka thiam mi um lo hawi tluk zong in zeihmanh ka tuah khawh mi zong lo ka chim khawh mi zong um lo live te zong lungsau te na kan ngaih mi zong kai lawm tuk hringhran ne nan za te chuahnak an pe hna so tu zan ka chim mi te khi chim sawh lawng si lo in rak tuah chun ve rak tuah chun ve law thla rak cam chun ve atu zong ah ung lai zong ah ummi zong kha na lungre theih cun Bawipa sinah rak chia ve ko rak chiah ve ko. Seba siangpahrang nu nih a ram a khamṭhawl kho ti lo, a tuah dan a thiam ti lo i Solomon siangpahrang pa sinah a fuh panh i Solomon siangpahrang pa a ton dih hnu in a thlarau tang ti lo, a ram harsatnak vialte phisin dan a thiam dih bantukin Bawipa na rak ton i Bawipa sin chiah cu Bawipa nih an phisin piak ko lai timi tikah vun chih ka duh caah Bawipa sin tu khin rak ra ko, rak tuah chun ve, thla rak cam chun ve, Bawipa rak i bochan chun ve law Bawipa ṭhatnak na hmuh lai timi kha vun nolh chih rih ka duhmi a si. Cu ruang cun Salm 38 chungah te a ṭialmi te zong kha te ṭha te khan ṭha tein rak zoh ṭhan hna usih law cu ruang cun Bawipa kha kan zapi tein rak tuah chun ve rak cam chun ve ko timi na chungkhar zong na nu na pa na ṭa le ai thleng lomi um zongah thla rak cam lo Bawipa sinah khan rak ap phut ko. Bawipa nih ṭawan alak alak lo cu Bawipa nih hmuh ko le Bawipa nih rak ka hneksak tu a kan timi hi zeidang ruang khin si lo, amah dawtnak kan theih khawhnak ding cha khin si ruang khan Bawipa sin rak cheu si lo timi te ka vun chim si ka duh i thla ka vun cam ta lai. Siseh, Bawipa kaa lawm tuk. Tuzan zan ah Bawipa tette kan khaanmi, na ṭhatnak kan chimmi, na bia kan phuanmi pawl vialte na sunparnak ding caah si ko seh. Bawipa na caah tuah khawh lomi, na thleng khawh lomi, ti kho lomi, na ngaih e, Bawipa na ngaih lonak e, Bawipa an theihnak ding caah lang ko seh thla ka cam. Kan chungkhar ah na tuahmi, ka nunnak ah na tuahmi, leidip lakin na ka cawisannak vialte Bawipa tluk in Bawipa a ka cawisangtu nangmah na sinak hi minung tampi nih an theih tikah nangmah an in thangṭhat chinnak ding caah Bawipa cang ko seh thla kan cam. Kan phuanmi mah min thannak le mah min lornak ding caah sala seh Bawipa nangmah minung tampi an in theih chinchinnak ding caah an in hngalh chinchinnak ding caah tu ah cang ko seh tiah thla ka cam si. Bawipa Pathian kai lawm tuk hringhran. A rak ngaitu vialte hna nih Jesuh Khrih hi kan thlarau ca lawng si lo kan taksa ca zong ah a si chih. Taksa zong a kan khamh khotu a si. Kan nunnak zong a kan cawisang kho, thluachuahnak a kan pe khotu a si ti an theih khawhnak ding thla ka cam. Cun Bawipa thluachuahnak kan pekmi zong hi a relzia thiammi kan si khawhnak ca ding zong ah canter ṭhan ko te thla kan cam. Na kan pekmi fimthiamnak Bawipa thil ti khawhnak pawl kanmah ta si lo lo deumal chommi an si timi zong hi kan fiannak ding caah Bawipa bia kan ruah hram ko te thla kan cam. Ka chim ka phuanmi pawl vialte ka palhnak um cing ka ngaithiam. A ṭhami um cu Bawipa na sunparnak ding caah nangmah in theihnak ding caah canter hram ko tiah thla kan cam. Hi Bawipa Gospel Ministry zong hi thluachuahnak pe chinchin law na sunpar le ngannak ding caah run hmang chinchin hna law Bawipa na ram kauhnak ding caah run hmang chinchin ko na thla ka cam. Ka zun ka singer Bawipa pahnih ka nau le ṭhumi hna zong he na mithmai ceu dawh run tlenh hna law nangmah tu nih Bawipa run hmang chinchin ko hna te thla kan cam. An nunnak vialte nangmah a hmang ṭimi kal ṭimi nangmah usa an pemi an si khawhnak ca thluachuah hram ko na te thla kan cam. Kan lawm tuk na kan telpi na kan umpi bia na kan chimpi caah na min kan in thangṭhat. Hi bia vialte tlunnak khamtu Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan biakmi kan Bawipa le Pathian nung. Amen.